tohto en doula. Mwohn ei pahn patohwan doula, a I men patohwan sohwar kaipene ilap pohn mwoalen wahu en wehin Nett, serihn serein Nahnkeniei Nett, wahu lap doke Nahlehn Nett, Lepenset Nett, mwaren soumas akan, peliandal akan, mwaren akan, oh mwaren wehi kan. Wauneki irail candidate kan me patohier mwohn mwoahl. Wauneki irail mehteikan me iang pil pato pahn kupwur. Wauneki seri kei me patohsang Nett Elementary School. Oh pil iang sohte pil wauneki irail kan me wia doadoahk wet de koasoanehdi set up doadoahk wet. Rahnwet e wia rahn kesempwal ieu, pwehki wehin Nett pahn ketiong nan wiepen doadoahk ieu me pein isinahnken en wehin Nett pein tapwiada oh kupwurehda en kak wia dipwisoun doadoahk ieu, pwehn kak wia mehn tenek, mehn pilipil ong tohn wehi, oh pwehn sansalehiong kitail koaros ehd me pahn wiawi nan wehin Nett. Eri pwehki mepwukat, a kitail pahn tepkihda loulou, oh I pahn pekihda Crown en Nett en wilian kitaildi oh patohwan wia loulou. Mwaren Sahm oh Nah Sarawi. Kalahngan en kupwuromwi Maing Koht pwehki sapwellime koasoandi me pein koasoanehdi rahnwet pwehn wia kamat ah tungoal mehn kaiaudaud pwehki kahrepe Sises me pahn patohwan wiawi nan wehi wet. Ke ketikihda sapwellime Ngehn Sarawio pwehn kaweid koaros, pwe katohtohn kan de mahsen kan me pahn pwarada rahnwet en kak wia mehn kaweid ong wehin Nett, pwe ren kak koasoanehdi arail tungoal lamalam kupwur ong ni tepin kupwur me pahn wiawi ni are nan wihk pahn patohwan. A ih met me I patohwan peki rehmw ni lelen patail Kaun Sises Kristus, ni mwaren Sahm oh Nah Sarawi. Pali riau ansou me atail program, iei mahsen en koasoandi oh isinahnken en wehin Nett pahn kapwung. Eri, pwehki ngehi me koasoane, koasoane wiawi, e pahn pwukoahki oh wia irail kan me patehng ie, oh kasamwo koaros, wehin Nett me pahn kupwur, mwowe, se kak kupwur en nihla, pahn kupwure, independent, pahn kupwure soumas akan, peliandal akan, religious leader kan, oh tohn wehin Nett unsek me patehng rahnwet. Rahnwet, 5 wehin November, oh sansal me doadoahk wet, ei keieu me wiawi nan wehin Nett, oh sang ni pepehm me ahi, pepehm me tohn wehin Nett en kak patohwan wehwehki ia kahrepen pwihn wet, kak pedolong adarail pwe irail en wilian tohn wehi wet, koasoanehdi kosonned, kakehlaka kosonned, kalingan kosonned. Ih me pwukat me kahrehda konehng pein ngehi, wera, seri kan, iang kitail me kitail en lel ahn Sises. Kitail en kak iang tepda kasakasawih irail kan me inengieng. Keieu, mehlel sapwellimwahu ong kumwail kan me patohwandahr amwail ineng pwehn wia pwukoahn doadoahk, doadoahk. Pahn patohwan mwoalen serein oh mwoalen ourior, nan wehin Net, nan sapwellime wia kan, wia kan doadoahk rahnwet, inenen wauneki ineng en rehmwail. Se men patohlong, se men wia, se men doadoahk, apwahpwalih dahme sapwellime sair, nan wehwe, nan sahpw, nan sehd, oh soahng kan koaros me wia nan tohn wehin Net. Rahnwet, kumwail en pil patohwan, mie kiht riau me kokoudahr, me iang sewese, me towehda oh kasakasale doadoahk wet. Ehu pwihn me adaneki Net Indigenous Women Council. Nan kiht Net Indigenous Council, oh iang kiht pwihn kei, Iso Mas, Eliental, Eliso, Eliso. Mie kei met, irail iang mwekimwekid rahnwet, iang patohwan dahme kitail wia rahnwet. Mie ehu pwihn me kokoudahr, pwehn iang patehng irail me pwulopwul kan. Oh ih pwukat iei Net Senior Citizen. Ohl ekei met, ohl ieu lih me patpatohier, mahla, mahla nan doadoahk, mahla nan apwahpwalih, nan soangen kein koaros me kitail wia, nan koaros me kitail wia, nan sahpw, nan sehd, lel business, koaros en kak pene ro wiahla pwihn mahlahr ieu, oh adaneki Net Senior Citizen. Pwihn kak pene, inangih iang rong dahme kumwail me pwulopwul kan ansou wet, inangih nan alehda met. Pwukat koaros me pahn, me wiawiher, oh iang irail me kei, me iang sewesehda doadoahk wet, pwehn kak pweida wasa, patohwan wasa, sehd ape, tent, iangahki tungoal akan me mie, iangahki sansal, Senior Citizens, oh iangahki Indigenous Women Council, Research, oh iangahki Senator Esmond Moses. Pwukat me pene, sisien, lamalam, pilahn, pwehn koasoanehdi doadoahk me kitail wia, iang koaros en kasamwo koaros me men wia candidate ong Legislature, Net District Legislature, nan Northern Legislature, oh iangahki Legislature me Kitail pahn ketikihongehr nan sapwellimatail inenen program me iei forum ieu de panel ieu me sansalehng kitail ansou kiset. Oh me pahn sansalehng kitail koaros me patohwan iei irail kan me pahn wia candidate en council, district, oh iangahki special election ong legislature. Eri pwehki arail dolpene, I kamehlele me kalelapak kan pahn tehlap, oh e pahn patohsang keieu palio, oh iet ni duwen wiepen kalelapak kan e pahn perekuwei. Keieun kalelapak pahn sohte time, pwehki e sansal me introduction kei, emenemen pahn patohda oh kawehwehda tungoal ahd, oh dahme kan me wia pei sang introduction. Keriaun kalelapak e pahn doula mwuri, eri ansou me pahn time. Eri ansou me kitail pahn patohwan time, a me tungoalenki ansoun pato pahn uhdahn patohwan liho ko ni kapio, Shelane, ie, Liet Palieh. E pahn patohwanda minit depe pahn me luwehdi ni ansou me kumwail mweimweiong kumwail en pato. E pahn patohdi oh lel minit 1, oh ni ansou me e pahn keimwsekla, a e pahn doulahng pil emen. Ni soangen mwomwohdiso kitail pahn pick up momentum o, pahn patohsang Palieh, patohdo lel Palieh. Eri, keieun kalelapak de keieun agenda koasoandi iei I pahn pekihda emenemen candidate en patohdo oh kawehwehda tungoal, mwarkon, kepin konot, oh iangahki ire kan me iang patehng peisang en introduction. Kalahngan. Eri, kalahngan en teieu. Oh pwehki I pahn patohwan iang sakasakar, keieu, tiengki ei tungoal sekeren misik. Pwehki ei pahn kak en katialahsang dahme audepen rahnwet. Ei tungoal sekeren keipweni pohn mwoalen serei Orion, mehlel pahn pwurehng. Patohwan wauneki Nankiniei, Niken Nankiniei. Kasapwil ei tungoal sekeren wahu, oh patohwan wauneki patohdien pahn kupwur mehlel soumas akan en mehn dan Nahlain koarusie, oh patohwan wauneki iengei candidate kan me pato pahn kupwur rahnwet. Ei tungoal ahd Isoko oh patohdi koaros. Ei tungoal ahd iei Albino, last name Adley. I patohwan wia mwahnakapw en Kousapw Nanipin. Sounkawad, I patohwan tamataman ni elen mwahngih de kahng kan me konehng. I patohwan, iang patohwan ong ei tungoal ahd, pwehki kahrepe e sansal me ruwesin sapwellimatail doadoahk, e lelehr ni ansou me tehnpas ko oh kaserepen ko anahne. Eri Isoko, re ketin kupwure oh patohdien pahn kupwur rahnwet. Sohte ei tungoal koasoandien, oh I kamehlele me ire keriau e pahn sair iei kalelapak kan oh I pahn, ong ansou I pahn patohwan. A ih met Isoko koarusie, kalahngan ire. Mwohn atail pahn doulahng nan keriemen en candidate, a I men patohwan peki candidate kan kitail pahn patohwandahte atail tungoal ahd, platform ahn pahn patohwan kalelapak keriau. Kalahngan komwi MC. Mwohn mehkoaros, wauneki Nankiniei. Ei tungoal wahu ong Sounalahn, wauneki Nanek, wauneki soumas akan. Lapalapen wehi et, Oh kitail koaros me kak pahn kupwur. Ei tungoal ahd, Dave Ricky Rodriguez, I wia police officer men, police captain. Oh ni ansowohte I pil wia commander en COVID-19 security. Rahnwet I pahn patohki nan legislature en wehin Net, sounpar 12, oh I wia vice speaker. Kalahngan. Kalahngan MC, mwohn ei pahn patoh, I ketin kupwure pwe I kak patehngete mehlel seri kei pwihn wahu mie pwehki ansou. Mwotomwot, I pahn patohwandahte ei tungoal ahd pwehki me manaman nan pali en kamehlele mie. Ei tungoal ahd, I Mayuri Kowen Kelin, oh I patohwan pahn iang wia mihmi pilipil ong pwihn koukosonned en wehin Net, I pahn wiawi ni rehn wihk kan wet. Nan mwotomwot, soh, konehng ni met. Kalahngan. Kalahngan Dave. Mwohn ei pahn patohwanda ekis duwen ihs ngehi, I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sounahn-ken, wahu kin ahneki ei, wahu Soukamwar, Soukamwar Lapalap. Alain, Nahnep, Senator Edmund, wahu Kedistad oh candidate kan koaros en iang wia candidate ong Kedistad, Vice Speaker oh candidate kan koaros ong council. Ei tungoal ahd Salter Lohn, ngehi me patohwan wia candidate ong weliepen deke en liki kan ong nan Net District Legislature. Kalahngan. Kalahngan en Dave, kalahngan en patehng sakaradahn wahu kan, sapwellime soumas akan, pelien dalakan, ei tungoal ahd Paulin Rosario, wia candidate en liki pahieu Net. Patohkier nan wihk wet sounpar siluh, oh patohwan iang kapwurehiong ei tungoal ahd, Kaselehlie maing, soh, ei tungoal wahu, pahn komwi oh pahn komwi. Ei tungoal ahd Morten Searcy, patopato nan pil, kak dolung ei tungoal ahd, pwe I en kak iang wia lopwdikei isuh ong nan pil. Ahi mwomwet, kalahngan. Patehng sakaradahn pei pwili pak, ong kina kini, ong kina leng, Speaker, iang candidate kan, District Administrator, candidate kan, ni sansal, District Administrator, rahnwet, people, ih met, kalahngan. Kalahngan Dave. I patehngete sakaradahn keipweni oh wia pahn kupwuren ohl, Senator en wehin Net, Nahnkeniei, tohn wauneki Sinalain, Nahnep, oh sapwellime soumas akan, pelien dalakan koaros me iang patopato pahn kupwur. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren mehlel doke wiliepatail nan mwomwohd en Pohnpei Legislature, Senator Edmund, Patohwan wauneki District Administrator incumbent Eriarte. Wauneki mehlel Speaker Long, oh ei tungoal wahu mehlel ong irail kan koaros, oh kiht kan koaros me patopato mwowe pwe sen kak wia sapwellime wehi mehn pilipil ni November 12. Kalahngan. So, ko, lokatin kupwure I pahn patohwan sakarki tungoal aht. Mwowe, ei sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki kisakisin mour, esingek en mour me ketikihong emenemen kitail, atail kak patohwan pahn kupwur rahnwet. Ei sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Soukohp, Nahkeniei, Nahlaim, Thomas Kokusieng, Eliental kan, Oliso koaros, Oliso koaros me patohwan pahn kupwuren Soukohp. Ei tungoal aht, John Augustine, me patopato kamar nan wehi Net. Ei tungoal kepin konot oh kepin sak sang mwohn sak iso, nahki kolong patohwan met. Patohwan ong ei tungoal aht ong me district administrator, ih me I pahn iang patohwan wasa. Kalahngan en Soukohp. Ei tungoal sakaradahn keipweni oh mwoalen Oreor, serihn serihn, iso Nahnkeniei Net, ei tungoal wauneki Nahnkeniei. Ei tungoal wahu ong inleng kan pwehki Nahlaim. Patohwan wauneki Nahnep. Ei tungoal wahu ong soumas akan koaros, eliental akan koaros. Patohwan wauneki wiepen Net nan legislature, Honorable Edmund. Ei tungoal wahu ong Lepensen. Ei tungoal wahu mehlel kiht akan me wia candidate mwohn ketikihong rahnwet. Ngehi Peteriko Irons, kepin konotki Southern Colonet. Iangehr patohwan ong ei tungoal aht pwehn iang wia dipwisoun doadoahk kaidehk usuhs ong November 12, Tisempe 28, weliepen wehi Net ong nan mwomwohd en Pohnpei State Legislature. Ahi met, kalahngan. Kalahngan keieu, mwohn ei pahn doula, ei sakaradahn wahu, oh kitail koaros me iang patehng doadoahk rahnwet. Kapidolong ei tungoal aht pwe I en kak iang kapehse ong Lepidi duwau, sounsoak doaropwe, pwe I en wia dahme I pahn kak kalahngan en koaros. Kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan ei tungoal sakarada, oh ei tungoal sakarada pwehki pohn mwoalen Oreor, pahn kupwuren serihn serihn, iso Nahnkeniei Net. Patohwan wauneki Nahnkeniei ko, patohwan wahu pahn Nahlaim, patohwan wauneki Nahnep, soumas en kousoan koaros, ei tungoal, ei iang ei pahn keikan me patohwan wet. Ei patohwan wauneki mehlel, koaros me patohwan. Wahu tohrohr en pwudoke irail kan tohn usuhs en pwihn en wehi Net, ei pahn kak, ei tik nan soakoasoak. Ei tungoal aht, ei Joseph Marcus Junior, e sansal, ei tungoal kepin konot sang pahn kupwur, ei lepin pahn kak, oh ong wasa met. I wia sapwellimen wehin Pohnpei, ansou kis patohla sounpadahk, patohwan sounpadahki, nan erein sounpar 15. Ansou wet, patohwan wia sapwellimen wehin Pohnpei administrative officer ong kempahn PTA, AO. Patohwan ong ei tungoal aht, pwehn kak patohwan iang wia sapwellime irail kan amwail tungoal mehn pilipil oh nan usuhs me kitail pahn picture mwowe November 12. Kalahngan en Iso ko, Nahnken Mih ko, Kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan tungoal sakaradahn keipweni oh kaping, oh lap pahn kupwuren Iso ko, Nahnken Iei, Nahlain, Nahnep, ong ki soukamar, soumasalap koaros, district administrator, ei tungoal wahu, ei toke speaker, ei wahu, ei koaros, ei mehlel wahu ong koaros me patohwan kupwur. Ien patohwan kapehse ei tungoal aht Anthony L. Tainard, kin patopato pahn pohn met, 12. En kak sehse dehde ie, sansal pahn kupwur. I patohwan wia pwukoahn revenue officer ong ohpis wet, sounpar 12, pahn administration riau, Honorable Rosario Edmond. Rahnwet, I wia tohndoadoahk en Pohnpei State pahn budget office, oh I wia budget analyst. Oh rahnwet, I men sakarkihda me I patohwanlong ei tungoal aht me I en iang wia candidate ong 12 ong seren et district legislature. Kalahngan. Ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Iso Nahnken, Wauneki, Nahnken Iei, Nahlain, Nahnep, soumas kan nan sehd mwahu. Ei tungoal aht iei Salter Bruce, kaidehn Salter Lord, Salter Lord me kaidehn. Ei tungoal middle name en Lord. Ei last name. Iangehr, I patohwan Salter, iangehr kapwaiada tungoal aht pahn wia, Iei met irail candidate kan me sansal me luhk doke me wia candidate en council, district oh special election ong legislature. E sansal me mie mehkei me sohte iang pato, oh I kamehlele me tohn wehi mwahngih de patohwan irail kan me sohte iang pato wasa kiset. Eri, pwe kitail en kak pousehla sapwellimatail audepen program en menseng wet. A e sansal me ni kalelapak kei pahn patohda, kalelapak pwukat pahn patohda oh ni duwen kawauwih me I patohwan ansou kis patohlahr, minit 5 emen candidate pahn tungoalenki. Oh kalelapak ieu pahn patohiong koaros. Ni soangen mwomwohte pil pahn pousehla kalelapak keriau, pil pahn patohiong koaros. Pwehn ekis pisitik oh wehwe, kalelapak riau me sansal wasa kiset, me se pahn song en patohwan kalelapak, a ma mie mahsen de mie keinemwe sang Iso ko, a e pahn patohda. Eri iet, mwomwen ni soangen mwomwohte kitail pahn patohwan idawehn wiepen kalelapak de introduction me wiawiher ansou kis patohlahr. Keieun kalelapak pahn patohlahng candidate koaros me pidada platform. Dahme amwail tungoal koasoandi, plan, de ouraman, de dahme kan me kumwail pahn patohwan katepiong ong wehi ma kumwail pahn usuhsda. Teieu komw kapwurehiong, a komw kak pil ehu ma kapwurehiong. Pwehn sansal, mie candidate men me ahpwtehn patohlong, me iei roroi met, Mwurin Souleng Mike Leola. Oh iei emen candidate me pahn iang usuhsen special election. Introduction pahn ahpw patehngete tungoal platform. Oh. E pahn patohwan doula oh wia tungoal introduction. Kalahngan en komwi MC. Mwohn ei pahn patohla, keieu, men wia sakaradahn keipweni pahn kupwuren board, Isonahnken Wehi Nett, wauneki nahnkeniei, wasahi, kaloiso kan, Nahlaim, Sehpiso kan, Soukamar, Soumas akan, Nanamwain Kamar, Piliendal kan. Wauneki mehlel wiliapatail nan legislature, Senator Edmund. Wauneki District Administrator en Wehi Nett, Speaker, oh Honorable Senators kan koaros nan pwihn en kauwada kosonned. Oh pil wauneki irail ko koaros me iang padapadahk pahn kupwur pwehn iang udiahl, kamehlele, kasawih, ese, ia mwomwen koasoandi en rahno. Keieu, ei tungoal sakaradahn misik uso. Pwehki pwand, oh ma kitail pahn ketin kapwurehla kupwuratail uso ko, ia tungoal pwand. Me ma ros pahn peidek dahme lawa pwandki. E pil pein ih kawehwe ia kahrepen eh pwand. Ahpw kaidehn pwand soh, soh, pwand mwahu. I ahpwtehn patohsang nan ehu kepwukoa me I pil wiliwilian kawei wet ong nan Pohnpei Port, PPA, Pohnpei Port Authority. Nin duwen pasapeng doadoahk kosonned e apwalih, oh e sansal me Mister Rosario me wia aio, wia Wehi Nett, Sohpw Lapalap Nett. Oh nin duwen kihong doadoahk pwehki ruweson kosonned, a idihdo uhd keieu. Eri, ih kahrepe keieu, ei pwand ko iang apwalihala pwukoa. Pwurodohng dahme kitail ketiketki rahnwet oh kitail patpatohki pahn kupwur. Iang kamehlele me doadoahk kesempwal, pwe tohn wehi en kak mwahngih patohwan wehwehki ese ia uhdahn nan madamadau en emenemen kitail, de emenemen kumwail me kasalehda kan me kumwail pahn wia soun papah, soun kahluwa wehi. Ei tungoal sakaradahn misik uso. I pahn sakar misingki me sohte ei tungoal kak en iang sapsapeng mehkot, pwehki ansou wet rongapar me mie me dene I pahn wia emen candidate. Ahpw ni mehlel saikinte duwen Pohnpei oh duwen atail mwahngih, ma I pahn iang, I pahn sakarada. Lel nan kuloak wet, I saik sakarada pahn kupwur. Ma I pahn iang, a mwein pahn niehd patohla, a pahn sansalehng wehi me I pahn iang dowangehr nan pwukoahn kupwukupwure, de repen kupwur sapahl me Wehi Nett pahn ketin loale. Ahpw I kapingki mwekid wet, pwe irail ko me wia soun kadehde de tohn wehi en kak mwahngih uhdahn madamadau en emen kitail sang nan mohngiong. Ia uwen atail inangih wia pwukoa. Soangen mehn sosohngda me kitail tungoalenki, pwe kitail en kak pehmada me kitail konehng iang wia pwukoa. Ih kaweid ong kitail, mehlel kumwail me pahn sapsapeng keinemwe kalelapak kan, Mie sosohmwohte pahn doadoahk. Me I kin doadoahk iang ni paliwere et. Ih me pahn doadoahk iang emen tohrohr. Eri ma I pahn doadoahk me sosohng ieu me pahn soang suwed iang ie, I pahn rapahki me pahn soanamwo. Pahn ieremen ie, e sakanakan ahi kilang, lahpwte ieu sosohngki, pwe e sakanakan, ahi rapahki me mwahu. A ih met sohpo en tungoal sakaradahn pwehki keieu, e tungoal patohdo pwand. Keriau, e sohte pahn kak en iang sapsapeng keinemwe kalelapak kan pwehki nin duwen Pohnpei met, e saik mweimweiong ie, ien kak iang patopato pwehki saik kadehdehpen me I wia candidate men rahn. Kalahngan en sohpo, kalahngan en kupwur koaros. Kalelapak ieu patohda kapwan me pidada platform, kitail pahn doulahr loale, oh emenemen candidate pahn patohwanda ma e pahn usuhsda dahme kan me e pilahne me e kak apwalihkihong de tohkihong wehi, de katepw kan me e kak wiahiong wehi. Ni ansou me pahn usuhsda ma council, de district, de pil legislature. Ihte pahn mwomwen kalelapak mwo pahn patohsang palio lel, patohdo lel palio. I pahn pil ehu kapwurehiong, de patohwan kapwurehiong dahme koasoandi me emenemen candidate tungoalenki minit 5. Oh ni ansou me kumwail pahn patopato, kumwail kak patohwan serepein me Shelei Lon, a pahn kin patohwanda doaropwe pwehn kasalehda minit 5. Kalahngan, keieu, pwehn sapahl ei tungoal sakaradahn wahu. Oh pwe I en kak patohiong nan kawehwehn kalelapak me mie. Sohpo re ketin kupwure. E sansal sapwellimen wehi lahn doadoahk ni ei patohlong nan mwomwohd lap. Mie sapwellimen wehi kairoir. Mie ei kairoir sounpar 20. Oh nan kairoir wet sohpo oh koarusie, e sansal me imwiniak, ma I pahn sohte sapwung, imwiniak 11 me patoh nan kairoir. Oh I patohwan me palilaud en imwiniak kat e saik kopwel. Sang ni kahrepe wo, a I patohwan iang lamalam kehlail, pwe I en kak iang koadoahki imwiniak pwukat sohpo. A iei met sohpo oh koarusie. I sohpo dahme mie pwe ati ahpwtehn sakarkihda. Iei dipwisoun doadoahk me pid mie pwe ka me patopato nan dehr, nan nantihong, sen apwapwalih, apwalihong wehi dahme kan me patoh nan imwiniak me nan irair en sounpar 20. E pil sansal me nan wehi met 29, emen pahn patohsang nan ehu dipwisou, wehwehki me duwemen. A iei kiht me duwemen me kin ehukipene oh pwungkihda oh nantihong apwalih soangen wiepen doadoahk kan me kin patoh nan imwiniak de nan pilahn en dahme sounpar 20. Kalahngan sohpo koarusie. Kalahngan keieu, sohpo keieu, me kak iang patehng soangen sapeng kalelapak mie. I patehng iang keieu riemen me tieng mwohi oh kalupwulupwe lahn en doadoahk I patohwan pwopwoson sang powe. Ele, pwe e sansal, I kak patohwanehr me iei kairoir en sounpar 20. Ih pilahn en doadoahk wet, I patohlong nan pwukoahn district legislature, pwukoahn ei wiliandi district nan pwihn kosonned. Oh iang song pwehn apwalih wehi I men iang pahn me sansal nan pilahn wet. Ele sansal me pilahn wet, I momourkier leledo rahnwet, sounpar 20, me I sounpar sapwung. Nan pilahn wet, ong kumwail tohn siluh en wehin Nett, sapwellimatail de atail tungoal koasoandi doadoahk mehlel me pid project en ahl siluh patohwan. Pwe e kak sansalehng mehlel irail kan me patohwan wiliwilian nan pwihn en kou kosonned en wehin Nett. Ahl siluh pwukat, kadaniki farm roads, me iei ehu Luke Farm Road, ehu Nanlowetik Farm Road, ehu Parakpek, ehu Nanu Farm Road. Ih ahl pwukat me patohwan iang nannantihong apwahpwalih, pwe en kak iang pekipekihong tehteh kan pahn kak apwaliada pwe en kak mengeiong kumwail soumwet kan en siluh. Pwurodo nan ohpis mehlel me pidada wehin Nett unsek. E sansal me mie koasoandi doadoahk kei me ipwidier nan kihong doadoahk kei patohla. Oh pein ngehi kamehlelehng ie me doadoahk pwuko e wie momour ni rahnwet. Keieu, e sansal me nan kihong doadoahk kei patohla, duwen e iang patehng, mie doadoahk kei me ohpis en wehin Nett tapihda. I pahn sair mehpahieu pwehki mehpahieu me I kesempwalki oh men iang kapwurehkihong ei tungoal ahd pwe en kak peki tohn siluh en kak mweidehng ie pwe en kak pousehla pwukoa pwe en kak iang tungoal doadoahk pwukoa. Sansal me mie sapwellimatail koasoandi pein koasoanehdi sapwellimatail watershed. Keriau, mie koasoandi ieu me kihong doadoahk me iang doadoahk leledo rahnwet, koadokoadoahki ahpw saik soandi. Me iei wiepen pwelpel palipen wehin Nett oh Kolonia Town. Pwehn dehr wia mihmi kupwung nanpwungen irail business kan, pwe business nan wehin Nett oh Kolonia. Kesiluh, mie koasoandi doadoahk ieu me ipwidi nan kihong started month, momour kohdo leledo rahnwet, me iei water fund. I pil patohwan medemedewe me koasoandi doadoahk wet e konehng en pwehpwel oh konehng en pwelda. Eri me I pil iang patohwan kapwurehkihong ei tungoal ahd pwe en kak en iang wen kan koaros apwaliada doadoahk wet wasa me pali ie. Kapahieu, soh, ahng ni koarusie, e sansal me wiepen doadoahk me sapwellimatail government en wehin Nett patohiong loale nan ansou kei patohla, elehda Nett Point e kupwurupwurdohng wehin Nett, pwe kitail en kak en develop wasa kiso oh pein apwahpwalihong tohn wehin Nett. E pwelpe wiawi kohdo leledo rahn pwukat. A I men pil patohwan pil pekipekihte mehlel irail soun usuhs en siluh kan nan wehin Nett, ren pil mweidehng ie pwe en kak iang ihr kan me tohn wehi, me tohn ipwidi kan pahn koasoanehdi pwe ren kak pwurodo oh pousehla pwukoa pwukat. A I mwotomwot soh ko nan pwihn koaros, kalahngan. I men pwurehng kasapahl ei tungoal wahu pahn kupwuren soh, pahn pwihn. I patohwan kapilong ei tungoal ahd pwe en kak pwurehng wia emen me tohn ei tungoal ipwidi pahn pil. Pwehki ire kei, keieu ele e sansal sang rehn ohlaka, kosonned kei me manamanla, oh pwehn kak pwurehng wiawi dahme kak ele pil sohte pweidihda. A wiawi dahme kosonned pwukat me sounsuwed, me ele kak ele pil sohte samwa pweida. Oh ire keriau, mie kamwadahn doadoahk me kapilong nan legislature wet, kamanamanla ni wadawad keieu ahpw saikinte unsekla. E pahn koasoanehdi pwihn ieu me pahn pwurehng tehk sapahl poahsoan en kosonned en wehin Nett. Eri kesempwalki doadoahk wet, kosonned me pahn kamanahda irail pwukat, wiepen doadoahk wet en kak soanamwahu. Wiewia ehu kahrepe, me I men pwurehng patikihla, oh iang patehng irail kan me pahn koasoanehdi kosonned wet pwehn soanamwahu, oh imwila kaipwihdi wiepen petehk soanamwahu ieu ong wehi wet. Kalahngan. Kalahngan, I pahn pwurehng kesempwalki tungoal sakaradahn. Pwurehng me sansal sang Speaker oh ire mehlel, oh ni kahrepe wet, I pwurehng kak pilong melaht pwe en kak patehng irail oh soangen pwurehng kamourada ire kesempwal kei, pwe en koadokoadoar nan tiengdoadoahk kei, pweleldoahk ansou wet, oh ekei saik pwelda kan laud. Ih kahrepe keieu me I pwurehng kak pilong melaht pwe en kak iang patehng. Oh ire sansal nan sapwellimatail iang pwukoa en wehi wet me sansal sang iengei kolokol. Mie ire oaralap isuh me patohla. E kak sansalehng wehi. Keieun ire, e doke tiahk. Keriau e doke sukuhl. Kesiluh e doke roson mwahu. Kapahieu e doke me pwulopwul. Limau, paien wehi. Paien wehi me kak sansal palieisek paliemwar, welcome palieisek paliemwar. Kosonned kan me pahn kak apwalih sapwellimen wehi wet palieisek paliemwar, watershed. Kak paren, madakan, nan mehn kan. Weneu, kaun sounpapah. Oh mie ehu me pwuksang nan ei tungoal mwahu. Oh pil sansal me imwin iang kei, kitail ketin apwalihki ire oaralap pwukat. Ni ansou me I iang patehng wia Management Resource Committee en met pahn Standard mwohn, I iang koadoahke pwurehng review plan wet. Pwehki plan wet anahne en kin kalap review. Pwe e wia plan ieu me patopato pohn sel oh pwulika oaralap. En kak wia plan me mwein wia patohwan living document. No. Ahi kahrepe wet me I iang kei, e duwehte I en pwurehng kak pilong melaht. E pil sansal nan kidi pahieu mie pwoatong kei me sohte nananki ehukihong ale wet, ehukihong wiliapatail nan Election Congress. Ehu, kepinda me patohla rehn Pasai. Ehu patohda nan Takaiu, ehu pil patohla rehn Pwuipwui. Sansal me lepin pwukat, kesempwal, sang Suhs, sang public health patohla ehu wia arail program. Eri kahrepe oaralap pwukat, me I patohwan sair, eri kahrepe me I pwurehng kak pilong melaht, so. So. Mie kasapahl ei tungoal sakarada I song kupwure nan kupwure. Pahn patehngete iengei kan me tiengehr mwowe, dahme re kasalehdahr. Oh I kapdolong ei tungoal ahd ong Lopidi Keisuh Nanpil. Pwehki mie wasa kei me I kilang me anahnepe sawas en kak lelehng soko. Ahpw erein ei patopato Pohnpei saik mehkot ieu pweida de wiawi. A ih me I tungoalekidki ansou mwahu, I en kapdolong ei tungoal ahd pwehki repen pwung en repen mwo. Pil wiawiher, a I kapdolong ei tungoal ahd, pwe I en kak sawas ma I usuhsda, ma I en kak iang sawas oh sewese me pwulopwul ong mehn Nalipil, oh mehlel kiht me kousoan nan sokole, me iei paliepihn. I sohte rong ketin kupwure. I kin pwetpil rahn koaros. I wia tohndoadoahk en mwohni ni menseng. I wia post commander ong ni menseng, security officer ong mwohni. Mie pak me I sohte kin leledohng wasahn ei doadoahk, nan arail kin anahne I sohte kak leledo pwehki kahpwalpen lapake. A pekipek wet, I wiahier pekipek wet ong ohpis et, ong weliepe kan me mwomwohdier, I sohte peki rehrail ma mie sawas ieu re kak wiahiong kiht me nan sokole, pwe se kotpil rahn koaros. Mie me pil sapwungala raht wasa pwehki kotpil sang repen mour. A ih me I sapankihda oh patohwankihla ei tungoal ahd, pwe I en kak wia weliepen lepdi keisuh iei nan sokole nan Nalipil. Eri, kalahngan en sokol. Kalahngan. Eri perki nan kei de kapio. Kalahngan, kalahngan, kalahngan. Tohn platform, pahn pwehn kamwomwte. E sansal me dahme pwihn en koukousoan me patohwan sarasarakei sapwellimen wehin Nett, kairoir en sounpar 20, e pahn imwila ni 2023. Pil ehu sapwellimen wehin Nett dipwisoun doadoahk, koasoandi pahn ketidien ansowo, me wiawi nan 2016. Me pil ehu doulupe, kairoir en sounpar 20 oh pil wiahda, pil kidahng kei patohiong loale. Dipwisou kat koaros pil wia mehn kaweid ong ohpis en district administrator. Patpatkihong legislature. E sansal me nan ien ansoun doadoahk, dahme wia poahsoan en theme en ei tungoal peki sawas sang tohn wehi, iei enginkehlap. Eri wiepen doadoahk en enginkehlap wet, kamehlele me kin wiewiawi nan sapwellimar district government wet. Eri ansou kan me se kin kak ehukipene petehkpen plan sang kan. Eri mepwukat koaros e wiahier mehkot routine nan administration me ni pahn nek oh tepda nan sehn wurupwuo. Postpen doadoahk pwukat, me I kesempwalki. Pwehki sounpar pahieu, e sohte itarehng kamwekidpen doadoahk en pahn. Ansoun plan ieu ong sounpar pahieu. Next 4 years, ih ansoun plan implementation. Eri plan en nan sounpar pahieu kohkohdo, pil mie ong wehin Nett, e sansal, kohla kat patohwandahr project mering kei. Iei watershed, water fund project, wasahn wehin Nett pwehn awisang. Plan keieu kesempwal ansou wet, me mwekid oh pil pahn pousla, iei epwelpen food security ong kitail tohn wehin Nett. Pwekidien wahnsahpw pwehn wia mehn koaros en tohn en kak medewe. Keriau, en oaralap en next administration me pahn wia priority, iei kohpwahsan sapahl en wehin Nett. Ansou wet, ansou mwahu, timing mwahu, e pahn ketilahng nan administration kapw, mie mwohni me pahn patohdohng wehin Nett sang legislature. Patehng mwo, project mering kan pahn popousla, nin duwen dahme sansal. Project kapw me I men patohwan sakarki me pil pahn mwekid lakapw de pali, oh mieier mwohni, oh pil patoh nan kairoir en sounpar 20 ko, sapwellimen wehin Nett ehu community health center, mieier grant alahldi, ansou wet dahme wiawi kakonokondahn ehu ordinance pwe legislature en kak designate wasa kis nan sapwellime ohpis, wasaht, pwe ihmw wet en kak kokouda ie, pwehn wia wasahn mehn koaros en, sawasepen koaros en ong wehin Nett. Grant wet alahldi sang ni ehupenen sapwellime government, district government, oh community health center me patohwan. Doadoahk pwe tepda wiawi pahn pous nan administration kapw, nan kupwuren wehin Nett, doadoahk kiht kan me wie papah ansou wet. Pwehn I pahn patohwan wasaht. Dahme I men, I pil kaidehn. Kapatahieng mwo, mie soahng kei, pahn anahnepen mie. Ansou wet wehin Nett iasada pwehki pwihn en business pil ehudohng sapwellimatail ohpis. Oh dahme business kan en wehin Nett patpatohwan tohn ni arail kin pwapwail license, e wia lepelepen revenue collection ong wehin Nett, me tungoalenki ansou wet pwehki mie tohn business community patpatohwan kitail pwe wiliandi ohpis wia kaping. Pwehki pahr wet I pil pahn kasik me lepelepen kitail lapalahn business pahn mie nan wehin Nett oh kitail pahn kahrehda nan dien ansou kapw, ieu pekipek me pahn wiawi business kan katohtohwehla arail doadoahk kan nan wehin Nett. Ihte erepen nohn kauwehla sahpw. A iei met, sohte kalahngan. Kalahngan, I men lel kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sen Nahnken. Kalelapak me sansal dahme I pahn katehiong wehi, ma iei ngehi me wehi de lipilipil utung oh pwungkihda ieng mwohdolong nan mwomwohd wet. Patohwan kapingki sansal sang incumbent Dudley patohdo lel rehn Sowel Lapalap. Mie soangen lipilipil teikan, project kei me wiewiawi de wiawiher oh nek. Ahpw I patohwan kamehlele me I soko ketin mwahngih oh tohn wehi wet patohwan me lipilipil limau, sounpar riau samwalahr I patohwan wia police officer wehi wet. Ni ansou me se kin tenge call nan lipilipil limau, se sohte kin patohwan ni ahlo pwehki ahl sakanakan. Se kin patoh pali ekis kin pwon. Oh ni oaralap, ni ansou me I soko kin ketidi nan kousoan Pahremkep, ahlepen Pahremkep, kin mwahuki ehute sedin, wia met, wia met. Ni oaralap, me mengei, pworsek, ngoang, oh kak miniminiong aramas. Kalahngan. So, I pahn patohwan kasapahl sakaradahn wahu me patohwan. Soahng dir, I patohwan kilang ei tungoal ahd ong district administrator. Ahpw I pahn patohwan pahte ekei te, minit te limau, I patohiong emen candidate. Ih kahrepen ei patohwan ei tungoal ahd, uhdahn I wia pwukoa wet. Uhdahn I inangih sang nan ei mohngiong. Pwe sansalehng wehin Pohnpei me pwukoa ieu me I pil pwukoa ki ansou wet, pwukoa lap ong wehin Pohnpei. Oh I pil nahlahr nan pwukoa wet sounpar 32, I patohwan pwukoa wet. En mahsen, en nahnamas eh tungoal tuhpene kan. Eri patohwanlong ei tungoal ahd uhdahn I men papah wehin Nett. Nei tarehr ei tungoal papah Pohnpei State Government. I pahn ohlaudi, ei saik patehng mehkot wehin Nett. Ei tungoal kairoir ong dahme I patohwan kilang ei tungoal ahd ong district administrator, development en limatail wet. Sohte pahn kamidehng wehi wet dahme I pahn wia, ahpw ma I pahn patohwan paiamwahu, I pahn patohwan pepeiki wehi wet, ma I pil kerekerep nan pil matang kohla oh ngehi mehla, I pahn wia ei pwukoa ong wehi wet. Ni ei rorohki oh kesempwalki ei tungoal wehi. Ih uwen me tikitik me I patohwan kapikilong ei tungoal ahd nan share wet. So, kalahngan. Patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn keipweni wahu patohiong mwowe. I sohte kak ketidi patohwan unsek. I pahn patohwan oaralap. Sansal rahnwet kitail ketin ieiaski wahn pwudo samatail ko, inatail ko. Lakapw, samatail kien lakapw, pahn patohwan sohsohki wahn kitail kien aramas rahnwet. Wehin Nett aio, iei kitail rahnwet. Wehin Nett rahnwet. I sohte kak nantihong Ire tohto sansal wehin Nett ketin sapwellime. Eri sansal me lepelepen tou wehi wet wiahiong sapwellimaniki ong Pohnpei unsek. Ehu ire kesempwal ahpwte sansal ni kapwan soh, me iei Nett Water Fund. Soh tohto wehin Nett sewesewesehki Pohnpei. A iahd wehin Nett pahn kak ekis kilou wahn kapai pwukat. Met pwukoa wet e patpato nan sapwellimatail Nett District Government, oh I kangoange sapwellimatail Nett District Government en nantihong oh apwalihala pwukoa wet pwe e pahn oh pil pweiek. Met sair pweinen pihl ong koaros me kin doadoahngki pilen wehin Nett, kisin kapai kis en pwurodohng wehi wet. Sansal rahnwet, I soukohp nahnkeniei, sangete national government, state government, lel sapwellimatail local government en Pohnpei pwon unsek. Kerenieng sounpar 40 sapwellimatail ohpis pwukat kouda. Leledo rahnwet, saik soumwet men, saik souset men iang ketiki de patohwan Social Security, de pil sapwellimaniki de tungoalenki health insurance, de pil life insurance. Sansal nan poahsoan en FSM, state oh pil local government, mie uhr silipwot me poahsoan pwukat utuht pwurodo. Me iei emen ni souset, emen soumwet, emen irail akan me kin sehse pei wet. Ni ansou usuhs kiht candidate kan se kin kalap patohwan soumwet, souset, soumwet, souset. Ni ansou plan, management, action plan pak tohto, aramas keieu wet kin pwuksang. Eri ehu ire me patohwan wia ei tungoal poahsoan en men iang pwukoa. I men wehi en ketin mwahngih me sohte mehmen I songosong ien welian, sohte mehmen I songosong ien pelian, ahpw I men iang patohwan pah wehi wet oh patohwan doadoahk patehng sapwellimatail weliepe me luhluwe, iei Senator Edmund. I tungoalenki kaping pwehki doadoahk mwahu me nan souset en Nett oh Oureren patohwan wiadohr oh leledohr rahnwet. I soukohp nahnkeniei oh koarusie, I patohwanlong ei tungoal pwe I men iang pouse pwukoa kesempwal pwukat. E pil sansal rahnwet me kaidehk nan wehin Nett te, nan Pohnpei unsek, me ngeder patpatohla liki. Ede tehn mie irair keper ieu me iei corona, tohn wehi sohte masak, pwehki re pahn mour, pwehki re pahn doadoahk. Ia en ohpis pasapeng ong kahpwal pwukat? E pil sansal rahnwet sapwellimatail sukuhl, sapwellimatail seri kan. Sukuhl kohkohla mwowe, loalokong kohkohla mwowe, kahpwal pwakpwakihda, oh ahpwte pwuksang sounpar 10 me 10 patohla. I soangen ire pwukat koarusie me wia poahsoan en ei men iang patehng sapwellime kolin tohndoadoahk en wehi wet oh pil salehng ohl teikan en wehin Pohnpei. I soukohp nahnkeniei, mehlel ketidien rahnwet, I kapingki soangen doadoahk wet. Sansal me rahnwet e wia mwekid ieu me pahn ehdin soangen doadoahk wet e wiawi nan wehi wet. E mwahngih usuhs ni doadoahk en wai ieu met oh ih pelian met. Kiht akan me pahn wia candidate, se pahn kin patohdo, kiht saksakarki pahn kupwur mehlel ong tohn wehi, tiahk tungoal ong kan. Eri ni oaralap, I soukohp nahnkeniei oh koarusie, ire tohto me I men patohwan. Ahpw I patohwan kamehlele me sapwellimatail ansoupene pahn sohte ididihte wasa kiset, ahpw ansou koaros ei tungoal lamalam patohwan langehng tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwuren Isoko, Nahnkeniei oh koarusie, eri ei tungoal sakarada. Kalahngan, mwohn ei pahn doula, I men kesapahl sakarada wahu. Rahnwet e wia rahn kesempwal ieu. Pwehki dahme sansal mwohtail, e kin wiawi oh kahrepe me I patohwankihlong ei tungoal ahd nan kousoan lipidi duwau, pid soahng tohto. Ire kesempwal kei me sansal sangehr tohn mwomwohd wet, Oh I pil pil iang towehda, sewesehda kousoan, mwohn ei pahn kak sewesehda wehi. I pil men peki, pwehki ire pwukat e wia ire kesempwal mehlel, a kitail en ehupene, doadoahkpene, a pahn mie lipwe. Kalahngan en Soko, nan kinen koarusie. Mwein patohwan kei sakarada, tungoal sakaradahn kei pwung, nan Soko. Nan kinen koarusie. Ire siluh me I men ketikihong kiht kan me patohwan patohwan wet. I patohwan kamehlele ni ire siluh pwukat, tepkak, ahpw kesempwal, nan tungoal mwahnakapw. Keieu, lepdada ahl, nan limau. Ih, oh irail kan tohn limau me pil patohla, mwein limau. E sansal ni wia sapwellimomwi wehi men, de soumas en sapwellime. Ire siluh pwukat, I patohwan pwukada, oh I patohwan iang ineng, iang patohwan mwetuwela nan mwomwohd wet. Pwe ma wehi lepidi, pahn kupwure ei tungoal ineng. A mwein ele I pahn patohwan nantihong oh apwalih ire siluh pwukat. Me iei sakanakan en ahl ong nan limau. Pihl sakanakan ong nan limau. Oh me tohto, peinakapw, mwahnakapw, kehlail ong nan limau. Patohilahr likiho pwehki rapahki. A mwein ele, ma I pahn patohwan nan sehd wet, uwen wehi de lepidi pahn tungoal, tungoal anahn. A petehk me ire siluh pwukat, I pahn patohwan nantihong. I patohwan kamehlele ni ire siluh pwukat, e sohte kapw nan wasahn kousoan akan, de wehi Net, wehi Net unsek. Ahpw kamehlele irail me pwulopwul kan, irail me kin patohwan wia doadoahk toutou kan koaros nan wehi Net. Rahn Kauno patohlahro, I patohwan unsek nan wehi Soko. I sohte kak nan unsek kan. Eri e sansal mwahnakapw kan, peinakapw kan, me malaulap. Eri I kamehlele me wehi Net unsek sohpai ire pwukat. Eri I kamehlele me ma I pahn patohlong nan sehd wet, wilian limau me iei Karanpek, Nahno, Mitik, Koukiong, Sakaso. I pahn patohwan iang, oh iang menet, oh iang patohwan rapahpahn limau, oh patohwan soang nan paliapa. Kalahngan, Soko, nan patohwan kupwure. Kesempwal, I tungoal sakaradahn wahu, patohwan. Uhdahn, pwe I en kak saikinte pahn kupwur. Ineng en wia pwukoa, mehlel wilian lepidi keriau en wehi Net. Oh nan mwomwohd en lepidi, I patohwan kapingki irail kan me patopato nan sehd ansou kiset de rahnwet. Ngar sakarkihdahr audepen SDP de kairoiren sounpar 20. Patohwan kamehlele me soahng kan koaros patohier nan doaropwe. Me pwellahr patopato nan doaropwe. Me saik pwel patopato nan doaropwe. Patohwan kamehlele me kiht me pekipeki pahn duwallong kapw me paiamwahu mie. A ih doaropwe ko me se pahn pil iang pouse. Inoun doadoahk Soko. I pahn sohte patohwan inoukihda doadoahk pahn kupwur ansou kiset. I patohwan kamehlele me lipwidi keriau me I pahn welian, me kiht ohl duwemen, I pahn apwahpwalih kosonned kan. Oh ma I pahn patohwan inou pahn kupwur ansou kiset, I pahn kak wia aramas en government. Oh keriau, inengin wia pwukoa, e poahsoan dahsang I soh patohwan sakarkihdahr. Ei tungoal doadoahk, ei ipwidiong ohpis wet, ei tungoal koahiek keirda nan ohpis wet, experience en koadoahki mwohni me pidada government pil lellahng Pohnpei State. A ih ire wet, sansal me mwohni me wia mohngiong en government. A ih kahrepen, ih ahl me I medewehda me I kak pwurodo oh iang sewese ohpis, koadoahki keirda kan me konehng ni mehlel oh mehlelohte, a soahng koaros pahn pweida oh soanamwahu pahn kupwur de nan wehi wet. Kalahngan. Kalahngan Isoko. Mwowe tungoal, Isoko, re ketin kupwure. Oh iei sapahl. E sansal me kiht me kapwuka sohte patohwan pahn wia, sohte sapahl wia. A irail me patopato nan sehd ko dahme re kateieng wei. En kak pil sansal. Eri, soangen wiawi pwehki kalelapak o wiawi oh, a mwohngei, ih sapahl. Isoko, re ketin kupwure nan sapwellimatail constitution, nan article 5. Pahn article 5 ketikihdi pwukoa. Pwukoahn ohpis wet pahn sohte tiesomwe tiahk kokouko. E sansal me nan wia lamalam kan, Isoko pwoat kisiang ket. Eri me kupwur oh ar tungoal doadoahk e kin kalongolong. Karasepe keieu, dahme wiawi ni kepin met. I pahn paiamwahu, ni wahu ni kepin, I pahn patohwan, ahpw tar mahs pwehki, ahpw duwen ei rorohki nan sapwellimatail constitution, pwuhken limau ni pwukoa. E sansal me rahnwet, sapwellimen wehi, sapwellimen Pohnpei wehi, kapai kei state government kin ialehsang pahn. Eri, ih me I men kesempwalki article 5 me pid pwukoa. A ma mwekid wet pahn sohte wiawi, de landing doadoahk wet pahn sohte wiawi, kosonned wet pahn sohte wiawi, a uhdahn kitail uhdahn lelehiong, oh Isoko me pahn kin ia kalapw soangen mwekid se pahn. I men ni wahu Isoko, I sakarkihda rahnwet, me I pahn paiamwahu, uhdahn I pahn wia, tar mahs pwehki. Oh e sansal me rahnwet nan rit taxes kan, wehi met, pwar 6000. Ahpw sohte pwon mwohni. Pwar kan mwohni. A I men, a ma I pahn ia paiamwahu. E sansal me rahnwet wasa kei mehlel mwohni oh lamwahl, embassy, NGOs, ahpw nin lahn en doadoahk mwekid en en kehlail en doadoahk wet, mehlel ohpis wet, me saikinte lel dahme mie. Kalahngan en kupwuren Isoko. Isoko, I tungoal sakaradahn kiset. Pwehki I kasapwungala nan tungoal sakaradahn. Aramas menet me I tungoal iang nan patoh. Isoko, I pwukoa, me tungoal ahneki pahn kupwur, e sohte kak mwahngih pwehki Pohnpei. Dene peidek me pekederlahng, I pahn sapeng, ma dene I pahn iang wia sapeng mwohn dipwisoun pilipil, pwehki I saik kasalehda mwohn sohte pilipil, I sakarada pahn kupwur. A pahn kak sansalehng wehi Niehd patohla ma I pahn iang. Ahpw I pahn iangete kasalehda ei tungoal madamadau, ma pahn pehieng oh sapwungala iang, kaidehn pehieng iang. Kasapahl ei tungoal sakaradahn wahu me pid platform ehu dipwisoun wai apwalehng ie, ien wehwehki mwohn aramas met. Pwehki aramas kin aluhki. I kin momourki. Eri ma I pahn patohki pwe dene mwein I kakete iang wia sapwellimen wehi Net soundoadoahk ong nan pwihn en kou kosonned en Pohnpei, a I koapworopworki me mieier en ohloko ara tungoal kaunopada en dipwisoun doadoahk wet, kairoir de platform. Eri I sohte kak patohwanda ansou wet ma pahn pehieng sapwungala ngehi iang oh ngehi depweila kana. I sohte pahn kak inohki ansou wet ia kasalehiong sakarada pahn kupwur. I koapworopworki me ouren kolokolehr sapwellimara de ara tungoal dipwisoun doadoahk. Oh dahme I pahn patohwan wia, mwein I pahn keilap rehn ouren oh pekipek reh atail ehupene, ni peneinei ieu nin duwen atail wilian wehi, enginkehla. Oh soangen tehk me koasoandi me kohwei oh nan soseten met ketikipene sapwellimankidahr e mwamwahu nan irair en ansou wet. A ma pahn pehieng anahne pwehki kiohkin mwehi, kiohkin aramas, oh anahn en aramas, ke sohte pil sakarada, oh kitail pil ruk pahn kupwur rehn tohn wehi, ia dahme kitail pahn kak en. I koapworopworki me wehkadahn anahn kan koaros sang nan pei ehu lel dahde rehi, e inenen sansalong kitail. Sohte emen pahn kamangki me anahn pwuko, kahpwal pwuko, kamwahu pwuko, uhdahn anahne en mie nan wehi Net. Ahpw kitail koaros mwahngih me ih mwohn Pohnpei kitail sohte pahn kin mahsanihadahte, patohwandahte, koasoiahda atail ale ansou kitail pahn aluhki. Eri pwehn kak en kahluwahwei doadoahk en ngehn kahlap wet, I soahng oh I dihdan kohwei platform me pahn soahng wehi Net. Kitail anahne en wia statement. Ahpw kaidehkin politician. Ahpw kitail pahn kapwurehla kupwuratail oh soangen kawehwe. Ia wekpeseng en statesman oh politician? E wekpeseng. Statesman pahn wilian wehi, e pahn kolokol soaren wehi, ropwudo kamwahupen wehi, waupen wehi. Eri e pahn kohsang ia soang pwukoa pweida, iei iangahki lap me I pahn kapwurodo nan wehi. Politician, kumwail usiehda, a I pahn kaitarki kumwail, pwe kumwail en usie nan pahpa wet. Eri ih me kitail pahn soangen nehtpeseng. Ni ansou me uhdahn I koasoanehdi en wia weliepen aramas de weliepen wehi, a I en dehr medemedewe me I pahn wia statesman, me I pahn wia politician, ahpw I pahn wia statesman. I pahn wia ambassador en wehi. Me I pahn rotoht pohn platform ieu me pahn pahrekiong momour oh ieias en wehi wet ong keirdahn aramas oh keirdahn wehi wet. A ih me tohto patohwan sohte kalahngan. Kalahngan en candidate ko, sansal me koaros sapengalahr kalelapak keieu me pidada platform oh e pil sansalehr pahn kupwur pahn audepen emenemen candidate. Kitail pahn patohlahng nan keriaun kalelapak. Kalelapak keriau pahn pidada oaralap riau pwehn pil ekis kawehsek candidate kan. Kawehwehpen oaralap riau me pahn sansal ia wekpeseng. Oh dahme sansal sang committee, I pahn patohwan pekihda ma kitail pahn kak en ekis kamwotehla oh patohwandiong minit 2 de 3. Minit 2. Eri iet mwomwen kalelapak. Komw kak kawehwehda wekpeseng en nanpwungen statesman oh politician. Statesman sansal welin wehi men me tungoalenki lirohro, kohpwel. Politician, e usuhsda. Kalahngan keieu. I song re ketin kupwure pwe I en kak patohwan ei tungoal madamadau ong ire. Statesman oh politician, wekpeseng. Nin duwen dahme I patohwan me ni ansou me aramas emen pil pahn usuhsda, e sohte konehng oh sohte kakete en pil wia politician men, ahpw e pil kak kolokol momouren statesman ni ansou me e usuhsda. A ih met me I men kapatahiong en roro ia kawehwe ni oaralap. Kalahngan. Okay. Mwowe tungoal sakaradahn keipweni pwon sounso ka, ong kin nanleng net, nahnep net, soumas, pelieh, kitail koaros me patohwan kupwur. I pahn pil wauneki serihn sukuhl kei me pil iangehr towehda doadoahk kesempwal wet rahnwet. Ngehi me men ekis kawehwe net Indigenous Women Council, oh I welwelian ansou wet pwihn liu wet, pwehki pwihn liu wet mie nan kousapw koaros me kumwail pahn pwukoahki ansou me kumwail pahn usuhsda de pwurehng nan amwail tungoal sehr. Eri, at tungoal peidek keieu, met e pahn doke council kan oh net district administrator kan kei. At tungoal peidek, pwehki lih at mwekmwekidier nan kousapw, ma serihmen pwihn en liu wet, e kerekere, e saik uhdahn kesihnen. Ahpw se men tiengki at tungoal anahn, ma councilmen kan pahn usuhsda, kumwail pahn kak utung oh katohrehla rahn ehu nan sounpar ehu en kak wauneki lien wehi net, wiahkihla holiday ieu, me rahnwet lien wehi net pahn pokonpene pwe ren wia soangen project tohto ong wehi net, ehukihong net district government. Minit 1. Kalahngan Nahnkeniei. Ma pwihn en liu wet pahn ketikihong de patohwanehng wehi net mehkot me mwahu, a dahme sohte. Kalahngan. Minit 1. Ei, kalahngan. Holiday e kin koasoandi ni kosonned. Legislature e kin koasoanehdi kosonned kan me Pohnpei unsek kin kawauwih. Eri ma e wehi wet kak pein koasoanehdi samwarail holiday, a I kamehlele me e kak tepsang mwoalen wahu. Koasoandi ieu me pahn wiawihda pwe kitail tohn wehi en kak wauneki rahn ieu me pahn katohrohrala pwehn wia rahn en kawauwih oh wauneki lih. A pwehn kak sansal me holiday kan me kitail kin patehng, e kin kokouda koasoandi sang ni inenen kosonned, dahkehn national, state, oh ih me kitail kin idawehn. A ong ni ma level wet, dake wet kak pil koasoanehdi sapwellimarail holiday, pwe e pahn wia ire ieu me se pahn anahne rop loal, pwehn kak sansal ma e pahn kak. Kalahngan. Mie me pil men iang sawas? Ei, kalahngan, ong ire, ma I pahn pein paiamwahu iang pil ehu wadolong nan pwuko wet. Uhdahn mehlel, I song mwohmwda, I song mihmihte, uhdahn nan utung. I song pein kasal, pwehki sansal ni Pohnpei State, national ni Pohnpei State, oh koasoanehdier rahn, patohralahr pwehn rahn me re pahn kawauwih, kitail Pohnpei pahn iang patohwan kawauwih. Ih, eri ni mwotomwot, I song pein kasal, I pahn utung. Kalahngan. Nahnkeniei, komw kupwure, I men iang. Mendahte ahpw sohte iang patohwan, pwehki keinemwe sang pahn kupwuren Nahnkeniei, a uhdahn I men iang patohwan unsek. Kalahngan Nahnkeniei, lih, kitail koaros mwahngih dahkot lih. Sohte lih, sohte ohl, sohte lih, sohte sampah. Mie rahn en lih en sampah, mie rahn en lih en kandeke kan, mie rahn en lih en pwuhk, a dahme pahn sohte rahn en lih en pwuhk. Mehkot me patohwan sampah, pwuhlen wai me patohwan indigenous. Rahnwet I patohwan kamehlele me mehn Pohnpei pwon mie ipwipwidi nan manleng. Re iang patopato nan women's, net indigenous, nan. Kalahngan. I men wia, pahn wiliandi Net Indigenous Women Council oh kapingahng candidate koaros me utung ouraman wet. Pwe I kis doula oh kumwail en patohwan, I patohwanehr me seri men ekerker. Nan kousapw akan, at first project, zinc pahn wiawihda wasa me kapokon kin wiawi. Keriaun project, food security. Ehute peneinei nan ehu kousapw en kak mie arail backyard wasa me re pahn grow their food. Pwe nan erein sounpar wein lel 30, aramas koaros dependent ong alahr oh mwo tungoal me patohdo pohn suh. Kahrehiong ma kumwail pahn patohwan health history survey, aramas en ansou wet apwal ren lel sounpar 90, 60. Pwehki ke pil salehdi dahme patohdo pohn suh, komwkomwtehla mouren aramas. Ih ehu project me Net Indigenous Women pahn patohki nan wehin Net. Keriau, I men ouraman ehu rahn, I pahn solahr pato. Pwe lih sansal me lih me mah, me mpahi, ahpw I pil men patohwan lih nan mwomwohd wet ong nan wehin Net. Nan Pohnpei State me I pahn patohwan mie lih. A nan Net District Government, anahne pil mie lih, pwehn kak apwaldahr madamadau, petehk tikin soahng pahn en kak mie. Rahnwet mie holiday en lih en wehin Madolenihmw. Dahme pahn sohte kak lih en wehin Net? Oh ngehi I represent mwoalen wahu en wehin Net. Oh ih me kumwail pahn menlau oh tehk mwahu. Pwehn dehr karairahla ansou, ei keimwseklahn peidek wilianki Net Indigenous Women. Kiht lih, kiht leadership. Nan ehu ihmw, ih emen, nohno men, ih leader men. Nan kousapw, lih soumas, lih pelien, irail pil leader. Nan youth, ihs me apwahpwalih leader men. Eri I men kumwail en menlau kasalehda rahnwet ia amwail kawehwehpen dahkot leader. Ansou me kumwail pahn nihla, I pahn pil patohwan sentence o pahn sohte lel 15. Oh menlau kumwail kawehwehda dahkot leader, pwe kumwail koaros leader on a different level. Kiht lih ehu soangen level. Sere sukuhl kan nan classroom pil ehu soangen level. And let's hear it from you, the politicians. Minit ehu. Pekpek wiawiong kitail candidate kan, kitail koaros pahn tungoal ansou mwahu, minit ehu kitail en kak sapeng keinemwe me patohsang nan keinemwe. Ei, kalahngan Nahnken. Nin duwen ei patohwan, I pahn kawehwe nin duwen ei patohwan dene kaun men iei me kin kapar. Kaidehn kaun men aramas me kin kapar. A iei met, kalahngan. Kalahngan. Kalahngan Nahnken. Dahkot leader? Leader aramas men me wahu, me sohte, me aramas men pahn kak uhka ansou. Kalahngan. Ei, kalahngan patehng lokaia. Leader, duwen ei patohwan, I pisitik dene aramas emen me kin kamwowehdi doadoahk. Ahpw dahme I men kapatahieng, I pisitikpen kawehwe me I tungoalenkio. Aramas meno, e pahn rongorong, e pahn rong nimpa kan, ni ansowohte, e pahn pil idawehn nimpa kan, ni ansowohte, e pahn pil peikiong nimpa kan. Omw, iei tungoal kawehwe me, kalahngan. Ong koasoandien rahn en lih, I pepehm me wia rahn kesempwal ieu. Soangen koasoandi kei kak koasoanehdi pwe kawehwehpen rahn en lih en kak wiawi nan wehin Nett. I kamehlele mehlel me lih en wehin Nett re wia soun kahluwa kei, leader kei, e kesempwal kitail en wahu kumwail. Ong leader, dahkot leadership, dahme leader, I kamehlele me aramas men kin wiahda koasoandi ieu oh aluhki koasoandi me patohwan wiahda. Sohte kin wiahda koasoandi ni patohwan de ni mahsen, pwe kin kak mwekid. Ei, kalahngan, I wiahda patohwan sekeren mwahu. Ei, leader, leader, I sohte kak patohwan kenen lahdong en wia leader. Skills kei. Mie soahng kei I pahn kaiahnda ni titik sang ahi mwohn pahpa. Ansou me I pahn nan sukuhl, ahi pahpa doadoahk kaiahn pwukat, oh kapatahieng ie met. Pwe en kak papah wia sounpapahn aramas, kak kamwakidawei doadoahk kan. Eri leader, me aramas kan kak rong, doadoahk kan. Ia patehngete, ia candidate kan me tiengehr mwuhr. Ia wehwehki dahkot leadership, e tepsang mahs nan ei tungoal ieu, nan ei nohno pahpa. Kaweid sang ira, kohdo ngehi keirda, neksang sukuhl, I ahpw kak mwo pilipilda ma I pahn iang wia pwukoa ieu. Eri ih pwukoa me I pahn ale pwukoa oh I en kak kaweidki lopwulopwul kan de dih kan me pahn kohdahdo mwohn ko, ih duwen ei wehwehki dahkot leadership. Ahpw mwowe pahn tepsang mahs nan ei tungoal ieu, ahpw patohwan ieu. Kalahngan, Madam Maui. Leader, pahn wai. Ma I pahn sapeng iang kalelapak en lokaia wai, what is a leader? A leader is a one who leads. Ih mwotomwot. Mehmen me kin tieng mwowe, sokowei mwowe, ni mwekid, ni madamadau, ni mehkan kan. Atail pahn kawehwehdo ni Pohnpei. Leader ni Pohnpei wehwehki kaun emen. Dahkot kaun? I pahn kihong kumwail ei pasapeng, kumwail Facebook ah, Sises me tepin kawehwehiong kitail dahme Kaun. E wia karasaras ieu, ni eh ketin widen patehng sapwellime sounpadahk ko mahsanih irail, ma kumwail kak pahn kin ie amwail Kaun oh Mwohnsapw, ahpw widen patehng amwail kan, karasaras da ieu. Oh ma ke pahn Kaun, ke anahne kin papah. Kaun wia soun papah, soun papah aramas. Ih mwomwohdiso me pahn sewese. Kalahngan Nahnkeniei. Nin duwen ei pahn kawehwe dahkot Kaun. Ni ei tungoal wehwe me pid Kaun men, dahkot Kaun, iei aramas emen me pahn kahluwa, mwekid ieu me pahn poahsoanda sampah limpoak, mehlel, minimin, oh wahu. Kalahngan. Kalahngan Nahnkeniei, pwehn kak iang patohwan sapeng mahsen dahkot leader. Leader, aramas emen me kin sapihada me soangen doadoahk ieu, a mihmi mwuria pwakih kanmangih. Ih wehwehn leader. Sohte kin kaun. A kin wiahda doadoahk ieu pwe aramas emen en kanmangih doadoahk pwung. Ih ire wet ei tungoal kawehwe. Kalahngan Nahnkeniei, pwehki keinemwe sansal mwo, I tungoal patohwan pil ekis doh. Mie patohwan wai me patohwan leadership demands character. I pil taman nan mwomwohd en council en Kolonia Town. Kalelapak ko pwarada, what is leadership? Eri, pwehki e patohwan wai, irail pwalanpeseng. Leadership. Emen pasapeng, captain. Pwehki kaun en sohp, leadership, captain. Pwurodo kaun men, iei tungoalenki karasepe mwahu me meteikan pahn kak kilang oh men alasang. Pil ehu kawehwe, leadership is simply doing what others cannot do. Ni tungoal pasapeng. Kalahngan. Kalahngan Nahnkeniei. Ei kawehwe leadership, the leader, e pahn mihmi ni aramas emen me ahneki limpoak, wehwe, oh koapworopwor. Soahng koaros pahn. Kalahngan. Ei tungoal kawehwe ong leadership, the leader, iei me pwukalahte wet soun papah. Kalahngan. Kalahngan Nahnkeniei. I pahn patehng oh lokaia patohwan kei tungoal madamadau ong leadership. Iei mehlel soun papah, aramas emen me pahn mwekid, aramas en kak idawehn. Nahnkeniei, komw kupwure I pahn wia kisin karasaras kis. Pwehki lih, I pahn kapwurelahng litok. Ni litok men e pahn kompoak, e pahn wia pwai, e tungoal patohwan kan, ni rohrohki pwe mahn suwed kan de kangala patohwan. Ni ansou me e pahn kasawa oh kahluwa e tungoal pwurong kan, ansou me e men pahn witsang ahl me liho kakahre kolahng seri ko, a pahn uhdi toantoarok, awiawi, mahno pwurodohng ahl me kakainenehla irail ieu. A ih karasepen leader mwahu. Ihte ko kakainene nah seri ko, oh lellahng wasa re pahn lellahng. Kalahngan Nahnkeniei, ei tungoal kawehwe leader, soun apwalih, soun papah. En pil sansal me ni ei tungoal iro, iei leader en ei tungoal. Kalahngan. Okay. Uhdahn Net Indigenous Women pahn kapingki. Amwail tungoal kawehwe, tetehn wekpeseng, ahpw kaselel koaros. Eri pwehki leadership mehlel, e wia patohwan wai. Eri patohwan wai, I will leave you with this thought. A leader is not about being in charge. A leader is about taking care of those in your charge. Eri, I pahn kapatahieng mahsen en Pohnpei. Iet mahsen en Pohnpei. Iso, kumwail pahn kapatahieng lurohro, sohte per, dahme I sohte kin ketin kesihnendihda lawalelehng mwoalen kopwung. Pwehki e defend sapwellime tohn wehi. Eri, kumwail leadership kei me pahn uhd aluwei, ih kawehwe ni Pohnpei ong wai ni Pohnpei. Erehr me tisohka, menlau kumwail. Good. Ni mwotomwot, pwehki amwail sair, me kumwail songosong, kumwail wia politician, statesman. Udahn kumwail pil pwurehng me kumwail patohwan wai. Patohwan wai ieu kin koasoia living for the sake of others. Ih key leadership. Momour pwehki me key. That's the key. Ih soangen mour en aramas me living for the sake of others. Koasoia momour pein kowe, momour pwehki met. Pali kesiluh en sapwellimatail program. Kalelapak siluh pahn patohda sang audience, business community, oh iangahki soumwet akan, soulsed akan, soumas akan, pelianda, oh mwaren ohl iso seri iso. Mehte siluh me kak patohda pwehki ansou. Oh mwurin, mie kalelapak kei pahn patohda sang seri sukuhl en wehin Net. Eri kitail pahn ketilahng nan kalelapak siluh wet, oh me men wia tungoal kalelapak, kakehr kauwada pehde kasalehiong moderator me e pahn kalelapak. Mwohn ei pahn patohwan Ei tungoal kalelapak pahn kapwa irail ko me pahn songosong nan staff, oh irail ko me men wia wiewia wehi. Mie ire ieu me kin kalap sang mehlel ong ie me I wia chairman en sahpw, committee en sahpw. Ei pahn wia kalelapak wet pahn sewese doadoahk kan me ansou pahn konehng oh wehin Net en sapwellimaniki ehu conservation action plan. Keriau, ansou pahn konehng wehin Net en sapwellimaniki ehu Net District Land Accord. Wiepen doadoahk en luhwen wehin Net. I wia kalelapak riau wet, wia pahn ministry ma e sohte kak pasapeng met, e wiahda pahn wia. Ei, keieu, roson pwunan wehi kitail sapwellimaniki Conservation Action Plan. Similareng MPA me kohda ni kapwan. Conservation Action Plan, I sohte kak ketieng doadoahk ansou kisai, kitail pahn identify ia wasa kan me pahn sapwellimaniki. Keriau, roson pwunan en sapwellimaniki ehu Net Public Lands Accord, me pahn doadoahk pwuhn wet. Ansou kan me state kin ale doadoahk, wia kepwukoa me sansal nan Article 12 section 6, se kin kalap teng, state kalap teng nan wehi kan pwehki sohte koasoandi. Ih patohwan roson pwunan en sapwellimaniki. Me pahn koasoandi sang wahu. District Government. Kalahngan oh uhdahn sapwellime tungoal kalelapak anahne land wet en wiawihda nan sapwellimen wehi Net ohpis. Pwe de wiahla mehn kamwamwahl ieu ong kahlap ako, Pohnpei State Government, uhdahte tehk wasa kis nan wehi Net me sohte sakarada ih pahn kupwuren pwoud oh ise. Ahpw wet, I iang ketilap ieu, I tehnpas, I pil sisiwidkihla uwen toutou me I sohte ketin wia. Doadoahk ih pahn wiawi nan pwelin wehi Net oh kohkohlahng Pohnpei State Government me stakeholder. Sohte mehkot mwotuhsang nan wehi Net. Pwe wehi Net en pil iang adahdiki doadoahk wet. Eri uhdahn soahng koaros me pidada sahpw, duwen wehi ong wehi Net, anahne en mie kosonned me wiawidasang council ka pwehn kak wiahla sapwellimen wehi Net kosonned ong tungoal kalelapak kan. Mwo sapwellime, mwo ma I de pein paiamwahu lakapw de pali, I pahn patohwan pein ih doadoahk wet oh en kak pweida. Kalahngan, I kin ahpw sapeng, I pahn sapeng. En sansal me mie sapwellimen wehi Net Conservation Action Plan, me pwihte wereila, anahne pil visit oh pil koasoansapahn wiawi. Me pid Net Public Lands Accord, mie kamwakidal. Ahpw nin duwen ei patohwan sakaradahn ni tapiong platform, me priority ansou wet pidek sapahl en poahsoan. Mehkoaros me pidpid poahsoan, me sahpw, me patopato nan poahsoan. E katihtihki me sahpw koaros me patopato nan wehi Net, e wia nin limen wehi Net. Ahpw ieu patopatolahsang. Anahne wasa kis oh lih, pidek pwuhk. Ngehi medemedewe kaidehn ahpw ieu me pahn patoh. Oh ieu. Pahn wia nin limen wehi Net oh e pwelipe pahn wia wehi Net. Ahpw dene e pahn patohlahng Pohnpei State Government en apwal. Eri ahpw ngehi lel met pahn mwo pahn wiawi. I pahn iang, I pahn iang towehda, I pahn iang en wekidek wasa kis. Nda ma kitail lelohng state constitution. Ahpw kamehlele me wasa kis e pahn kak sapwad nan state constitution me pid sahpw. Kalahngan. Miehte pasapeng sang candidate kan? Pwehki ire wet, ire me kitail ketiket loale, ire wereilahr ieu, ire me pid sahpw, wasa kitail ipwidi me mour ieu rehn rahnwet. Ih sansal ansou wet, mehkoaros pwand. Koasoai wiawi sohte mwekid. Mehkoaros pwand. Ire me pahn wiawihda kan, it depends on what is written in the law. Ih pahn imwiseklahng mehkoaros. A wasa me patohwan ahpw, me pahn tamataman dahkot apwahpwalih oh kakaun. Ma wehin Nett, sapwellimen wehin Nett, kawehwe me lilimen wehin Nett, sahpw koaros, pwihno apwahpwalih, ahpw apwahpwalih, e sohte wehwehki me pahn wiahiong nsene. Ih me kahrehda consultation, consent, oh compensation. Kahrehda, nda ma ahpw, ke pil anahne pwukihsang, ahpw e pil pahn mihmihte ahpw, e sohte wehwehki me kitail pahla. Ahpw sohte wehwehki pengsapw. Ahpw wehwehki kihong pwukoahn apwahpwalih mehwet me kaidehn ahpw. Wehwehki me pwukoa sansal, ih mwomwen rahnwet, ih mwomwen pwukoa rahnwet. Eri, mwohn atail pahn doudoula. Sang met, mehkot me I men pehpahkihda nan mwein kahrehda riawa. Mwowe I men kasalehda me mehkot kumwail en patohwan medemedewe. Rahnwet, ni arehu, 75 en pahr me kitail ehuong United States, pahn compact me pwuriamwei nation, ni arehu me samwalahro. Oh pil rahnwet, 76 en sounpar me sohte poahsoan wiawi nan kousapw, oh wehin Nett, indigenous people of Nett, sohte oh poahsoan wiawiher, lel sounpar 36. Oh ka rahnwet, tohn wehin Nett aramas 4377. Ih tohn wehin Nett iangahki me patopato liki. Kumwail patohwan, ih mwomwen kitail. Rahnwet, atail ehuong FSM oh Amerika. Rahnwet atail ehuong men, sohte wia atail constitution, oh ih uwen tohtohlahn aramas kitail nan Pohnpei rahnwet me kasalehda. Pepehm dahkot wehin Nett aramas, dahme pahn wiahier ahpw sohte wia, oh uwen sounpar me mie. Kalahngan. Nan atail pahn ketlahng nan kahrepe kesiluh, wei keriau, oh business community de irail soumas Joseph, mwaren me soumas akan, keliendahr akan, ma mie kalelapak iei ansou wet. Kalahngan en, mwohn ei patohla mwowe, ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pahn kupwuren Sarawi, patohwan kasapahl tungoal wahu pahn kupwuren Sarawi. Ei tungoal wahu. Pil doke soumas akan, pil iendal akan, kapatahiong ei tungoal wahu pahn kupwuren Nahnken, patohwan wahu pahn kupwuren. Kitail koaros me patohwan kupwuren Koht, me pahn kupwuren Sarawi. I pahn pwukise patohwan me sapwellimatail sakaradahn. Kalelapak ieu me I men patohwan me, e sohte konehng kitail en kapwurehda boundary me patohwan mahs, oh wia irepen colonial Pohnpei, colonial wehin Nett. Maing ko, I patohwan nan ohpis sounpar 17. I patohwan me mie, ia, kitail kin patohwan mwomwen base, kei me patohwan kasalehda irepen wehin Nett oh Kolonia. Ansou me wehin Kolonia patohwan tapiada, medemedewehn ren patohlong nan wehin Nett oh soangen kalaude wehin Kolonia, irail patohwan kihsang mwohn. Ni rahnwet e solahr sansal, e patohwan deke. Ahpw pwehki arail iang songosong ren sair de iang kalakalaude wehin Kolonia, re patohwan kihsang. Ehu patohwan Sokehs, ehu patohwan Peks. Ahpw pwukat solahr patohwan. kumwail en patohwan mwahngih de. Ih kasalepen arail songosong pwe ren kang kasalepa. E sansal nan poahsoano mieier doadoahk pwihn pwuhn diar. Pwehki ansou wet kumwail en mwahngih patohwan, me irail nannantih rahn, me sansal ni duwen sahpw akan me patoh. Pwuhn ia me sansal irail songosong ren nantih sang wasahn audaud. Eri, I men wiahki patohwan, I patohwan wia, kumwail sohte konehng kapwurehda, pwehn wia kasansal ehu, ma iei me idawehn poahsoan en kosonned en wehin Nett. Pwehn ire pen Kolonia oh wehin Nett. E soh pahn konehng. Mie, emen, patohwan. Tungoal madamadau. Kalahngan. Sohko, kalelapak kesempwal ieu me patohsang luhk. Duwen ei sakar, sounpar 12, patohwan wia revenue officer. Oh me pid jurisdiction kesempwal. Ansou me I wia pwukoahn revenue officer en wehin Nett, I patohwan, I solahr patohwan pahr ahpw I patohwan nan ohpis a business en nan deke ko patohwan nan notice case ahpw Kolonia Town. Me pwuhski ren pwain business license ong Kolonia Town. Pil ni ansowohte pein ngehi patohla, patohlahng kepinahn wehin Pohnpei rahnwet, pil diarada business license kei me re pwapwainehng Sokehs. Ahi kesempwalpen line. Ni Sokehs kei me patopato mwo, pil pwapwainlahng wehin Sokehs business license, ahpw pwilin wehin Nett. Ih kesempwalpen leadership en wehi wet, patehng Isoko. En kak ehupene soang doadoahk pwukat eh pwurehng pwarada nan wehi wet. Ni ansou I patohwan lirohrohki ei pwukoa, kahrehiong I pwakihala apw pwukoa oh sohte pweida re uhd pwurodo pwainehng wehin Nett license pwukoa. Ansou me luhk wia sounkopwung lapalap, I patohwan tamataman. Ih kesempwalpen jurisdiction kitail wehin Nett en pwekada oh kesempwalki oh wehi teikan de pedolong oh soangen doare pwehn. Kalahngan. Kalahngan, I pahn patohwan sapeng, kesapahl I tungoal sakaradahn wahu I patohwan tiengki. Kalelapak ko ma e soh konehng Kolonia en sosohda irepen Kolonia nan wehin Nett. Okay, okay. E mieier sapwellimen wehin Nett map me sohngada Kolonia nan wehin Nett. Mie map patopato nan ohpis. Dahme lulu ansou wet sosohngin Pohnpei. E sansal me Kolonia patohwandihsang base kei me pato karasepe me Causeway oh Limwahn, en Simon Marketo. Kopwung me wiewiawi lao ngehi patohdihsang nan pwukoa. E sansal me ansou me kopwung wiewiawi o, wehin Nett ketikihla sapwellimen wehin Nett map me mie. AG ruwese ohpis en sahpw, uhd kaunopada ehu map me pahn pelian sapwellimen wehin Nett. Ni wasa kitail kesempwalki, ohpis en sahpw sohte kaunopada pil. Pwehki sohte soangen map re kak wiahda ko, tohtohki ohpis en sahpw en wiahda sapwellimatail map. Me pasapeng ei, mie sapwellimatail map. Wiepen pwe kitail en pwukehki katingehdiong Pohnpei me wiewia ansou. Nan mapo I inenen sansal mwahu ia wasa irepen Kolonia tangatang ie. Nin duwen, ia, wehin Nett kelehpw de sohte ia charter government. Nin duwen ruwesin charter me kauwada Kolonia Towno, language en charter me doadoahk me apwaliada map me ohpis patohwan kaunopada ni ansou. Patohwan kamehlele me mepwuko pahn patoh nan ohpis. Kalahngan en komwi, ma iei, ma soang kier koasoandi iei irepen wehin Nett, Kolonia, oh mehlel wehin Kolonia. A ei tungoal pekipeko, a ma I kak ketin kaunopada koasoandiong Facebook o, pwurehla de koasoandi, idimen wehin Nett ie, boundary ong wehin Kolonia. Ma iei re kamwakidada, ma I kak ketin sawas apwalih pwurehng wasa kan me sansal nan map me iei, ni sapwellime wehin Nett wasa iei, ni duwen kasalehda me southern part of Kolonia. Ma iei sansal nan map, a pekipeko ong kupwuromwi. Ma I kak patohla oh koasoanehdi, ni kosonned, pwurehng koasoanehdi wasa pwukat, me sansal nan map me iei, ni irepen wehin Nett oh Kolonia. Ni dahme ma e weksang ni pil dahme sansal rahnwet, en kak wia sawas mwahu ieu ong kitail mehn wehin Nett. Me iei, pwe nan iei, ih me mehlel, oh pwung wasa me kis kak patohwan. Kalahngan me, ni tungoal, na konehng. Ia, I pahn iang kawehwe pwuki pidada ni sa. Ia, mehkot me sohte wiawi. Nene, adaneki ground survey. Ground survey, ieten apeo, ieten doadoahk. Wiawi te nekinek. Ground survey. Sosohng en nan sahpw. Dahme sohte wiawihki. Dahme keren distart, keren council kan, dahme sohte wiawi. Ngehi, sohte wiawi, dahme sohte wiawi. Ngehi, sapwung. Ahpw sohte, ei pepehm pein ngehi, ahpw kumwail me patopato nan ohpis me kumwail kak kawehwehda dahme wiewiawi. A me I kasik, kumwail en, ma kumwail pwurolongehr, kumwail doula mwowe. Kumwail doula mwowe, wia sansal me kitail survey. A, I wasa dangdang ie. A peo, me pwekidi sango, me ne doaropwe, me likamw ieu. Pwekidi sango sohte wehwehki me pwekidi sang, pwekidi sang palilapen wehin Nett. Kaidehkin palilapen wehin Nett. A pahn wiawihda nan ground survey. A, irail me patopato nan council ansou wet, se pil wiahda met. Mie te kasapahl sang candidate kan. Ma sohte, a kitail doula nan kalelapak kesiluh, soangen mwomwohte, community, the business community, soumas akan, pelien, oh iangahki kitail koaros. Ehu kalelapak luwehdi. Kalahngan en teieu. Ei tungoal sapwellimen pwunpwun nan MCC. Sansal me, e sohte kin wiawi. Pwehki mehn patohwan keriau, patohwan mahmahwe. I sohte kin kalap mahsen. En patohwan rongorong kawehwe kan, platform kan, Pwurehng tohda wia kupwur tohto. Soangen sakarada tohto. A wet kitail doula lel sounpar 20. Uhk ma I sounpar 40, I pahn sounpar 60, I men iang pahn kakete position. Duwen, duwen imwin iak pwukat, ia, kitail kin kesa. Ele limau. Ia uwen mwohn ong kitail kesehkihla imwin iak kan, imwin iak pwukat kitail wia. Lawyer, lawyer, mwohn council. I patohwan pil sair business community. Pwurehng kitail en dese. Sohte sawas ieu. Pwurehng business community. Sanger, I patohwan me kitail, kitail rahnwet, sohte sehse. We have done a lot of projects, including NET. Not even an appreciation. Pil sohte wasa kis me ohpis wet kaunopada, en kak kapwaiada kesewese, de pil mahsen business community. Ih me kin pwarada. Oh, e pilahn mwohni me business community. How much? Kitail depe. Dahme mwohni kak wiahla? Kitail kin wiahda project. Mie me kin set aside certain amount pwehn kak sewese project. De udahn zero. Zero. Me, to be honest. De ma mahsen nan de kehtik, sohte limit men, ahpw liksang de kehtik paio. Kitail pahn pwainda wasa sang 190,000. Last minute. Sohte pahn, sohte pahn. Pwe, kamen me tepida. Kitail pahn pwainda wasa. Me ese me sohte pahn wiawi. Ihte, ma lehdo wasa, pahn. Medewehda I ale pwihn rorki, pwihn luwakki. That was my reason. Kohla lel wasa kis last minute, I pwihn. Eri I men koapworopworki lepin mahsen, leadership. Where are you? Where are we? When are we gonna take this action? Other than just words. Waste of time. Pahn kupwurma, sohte mehmen dokedoke, dokedoke koaros. Kitail pil karanih question ma kitail pahn lih pil kak ketin wiahda sapwellimatail rahn ehu en lih. Kumwail kehlail en kapakap Maria Sarawi. What are we doing? Mie mehmen rehmwail me kamehlele me teitei sang atail mour. Mie me sang atail pahpa. Ma sohte, kitail peiki. Ahpw sohte me iang, wehin et en mie. Kitail dehr mwamwahda ni rahn, ahpw kitail pekmahk ni sohte. I kin wia, I pil ese me kumwail kin wia. Sohte, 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 ia me kumwail kin wia, I pil kin wia, I pil kin wia pekmahk ni sohte. Pil kin mwamwahda kaun rahn, mwamwahda rahn. Ahpw sohte, sohte, ia pekmahk ni rahn. Kitail pahn song me kupwure. E diren kupwure kan. Kitail kupwurehng, ria pahn diren. E mihmi nan poahsoan. Okay. Ria pehs ape pahn dihse. This question become nonsense. Lou kitail pahn sehse. Oh kaidehn atail pwukoa me lop sisa, ihte kitail pahn, mie land survey. Kitail kahng oh pese mie, kitail tekiki. Mehn Kolonia tohn mwo doadoahk, kitail kak hire private survey. Ni patohwan kapingki sounte na kasalehiong. Mie ma. Pwe soh kupwure. Ma mie ma. Dahme ehu, dahme ehu. Soh kupwure. Soh kupwure. A de pahn kamwakid pehso, pahn kohdo, soh, kapwurodo pehso, pasang pehso. Ihte patohwan, ihte patohwan, apwalih nan pwukoa. Kitail anahne mihmi. Kitail kin become a leader, lepin lokaia wet. Ihte, I pil wiadahr lapalap. I medewedahr me kak wiahda me wet. A sohte kala, oh sohte kala sang nan Pohnpei tiahk, kowe weidoti. I pahn mehlel en kitail koaros. Pwe mie, en Pohnpei kehlail national government. A mie local government, e kehlail en state. No way. Kitail pil kak kilang mwahu komwi. Ma re men kulukila atail mehla, re pahn kulukila atail sent. This is our bad. Ei tungoal pil ehu kapw. Whoever wins, sohte mihmi me kan. First thing me anahne wia, kitail anahne mwahngih wehwehki me ia duwen doadoahk me kitail connect. Wasa me kitail kihsang, kihsang, ia pwoh me kihsang, wuna pwal. I pil patohwan pepehm, me ngehi me keieu iang pwain business kau. Kesempwal sang, me ngehi patohwan, 95% development, me wia business kau, Weinet. Weinet. Aramas ia pahn wasa. Please consider. Ni me wet ni papen pil tuo, ni me businessman te. Patohwan, ese me sohte sawas, pil onihsing te. Re wia doadoahk, re pil nannantihte, re pil steal out more fish. Dahme re men wia. Ahpw ihte pahn suwed, a re nannantih a re pahn kilang atail wia. I men kehn sang pila me ahpw me sohte katikei. Tiahk, local government, ihte me kak kihong. Ien tiahk, kehn government, ien local government, kehn tiahk. tep pahn mihmi nan state government. Kalahngan, kitail men iang pil inangih. Eri pepehm me mie ni kak tepel kin kak iang soh tepel kak mwahu. Soh mwahu plan mwahu. Oh, ih me pahn kalipehsa. Kalahngan en kupwuren Iso. Kalahngan en kupwuren Iso. Kalahngan en kaweid sang Nanleng met. Met me wia keimwsepen kalelapak kan me pahn patohsang business community de soumas akan, pelien kan de irail kan me iang patoh pahn kupwur rahnwet. Kitail pahn doula oh ansou kiset I pahn patohwan mweidehng mie seri kei me patohsang Nett Elementary School, re patohdo pwehki kahrepe mie, arail mie arail tungoal kalelapak me I sohte pahn samwala. Pwe ren kak patohwan kalelapak rehn kumwail me wiahier candidate en council, district, oh iangahki special election legislature. Eri I pahn pekihda ni duwen order me sansalehr ren patohwan arail tungoal kalelapak kan. Kalahngan MC, kaselehlie maing ko, mwowe ei sapwellimatail mwahu pahn kupwuren Iso Nahnken, Nahnkeniei, Sounpeidi kan oh koarusie. Ei tungoal kalelapak o ma mie amwail tungoal koasoandi pilahn en doadoahk ong keirdahn pai en wehin Nett me weksang dahme mieier nanmahn pwukat. Emenemen candidate tungoalki ansou mwahu en patohwan sapeng. Mwurin sang atail pahn doulahng kalelapak me pahn patohda. Kalelapak me patohwan wiawiher oh candidate kan, kumwail tungoalki ansou mwahu en sapeng. District, ong district. Oh, dahme sansal sang peinakapwo ong irail me pahn wia candidate en district administrator. Kalahngan, oh I pahn doula sapeng ahi, Pastor, sakarada mwahu pahn kupwuren Iso Nahnken. Pahn sapengala ong ei kalelapak en pilahn en doadoahk aramas kin wia mehn kairoir. Eri me I pahn doula paiamwahu ehu rahn, me kak sewese sounpwong de sewese de business community, uhdahn strategic pilahn en doadoahk me wiawi. Pwe kak en apwalihwei anahn akan koarusie. Ahpw ekei saik tungoal ong nan share wet, nan aramas me patohwan, ahpw nan aramas me kak koasoia mie ie pilahn en doadoahk, a ngehi saik kak koasoia pwe I saik tungoal, I pekipekihte nan mwohn. A me I pahn doula usuhs ehu rahn, de mie arape, a pahn mie ie pilahn en doadoahk nan mwohn. A mie strategic pilahn en doadoahk nan mwohn. A sohte pilahn o I pekipekihsang sohte pwihn. Ma kumwail lel sounpar usuhs, kalek kumwail. Kumwail pahn usuhs, eh? I pahn pwaisapeng seri tungoal kalelapak o, mie pilahn soh koarusie. I kasalehda men kapwan oaralap kei pwe kapatahieng dahme sapwellimen wehin Nett pilahn me mahsen patoh pwe wia kapwan o, e pahn ididi nan 2023. Me pil patoh pil ehu, I pil sihpwong pil pilahn ohte me nan seiwa wia nan 2016, pil pahn ididi nan 2023. Kahrehda e pahn wia pil ehu priority nan administration kapw ko ehu koasoandi e dier wehi pwe en apwaliada ehu pilahn kapwungih. Pwe soahng kei pahn widerla ansou wet pwehki diewikin mwehi. Ansou me sapwellimen wehin Net pilahn wiawihda, sohte cell phone. Ekei ahpw kitail ale neirail delepwohn wehin Net ansou. Kitail taman, se peidek ia men tohn sukuhl ansou, ia nempen noumwail delepwohn, ahpw sohte irail delepwohn, ahpw kumwail kin nda, ahpw tohn, se kin likuwer. Likuwer mihte pahn likuwer lapal. Ni pilahn me kitail anahne, pilahn kapw. Administration kapw, anahne pilahn kapw, pilahn me mayor kapw, anahne pidin, anahne pidin. Se pahn. Mwowe ei sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso, Isonahnken, Nahnkeniei, Soupeidi kan oh koarusie. Ei tungoal kalelapak de sakarada pahn pid amwail tungoal wiepen kamwahulahn ahl de pirisen wehin Net. Ma sohte pilahn me kumwail men sawaskihong wasa kan nan wehin Net, mehlel ong Nanipin me iei Lipidi Isuh. Kalelapak wet doke councilman sang Nanipin. De irail kan me wia candidate ong Lipidi Isuh. Pil pahn kakete pil doke district oh iangahki candidate me district administrator. So, pwe re ketin kupwurala. Sehse ia wasa me iang candidate ni ia, pahn song wia wonei kak en sapwungala, en pein kapwa tungoal kalelapako. I men patohwan kihlong ei tungoal ahdo, pwe I en kak iei sawas ma I pein paiamwahu, a I en kak sawas oh kakehlaka dahme pekipek wiawi sang rahn teio kohdo, de mahs kohdo, pwehki kahpwalpen ahl ong Lipidi Keisuh iei Nanipin, pelien ahl oh wasahn kousoan paliepihn me iei kiht pwon nan Sokole se anahne piris. Eri ih kahpwalpe me seri sukuhl ei pil kesempwalki en pein kapwa tungoal kalelapako. Pwe apet me wereilahr so komw ketin kupwurala. Se wie pekipek saik mehkot ieu lelehng kiht, de pasapeng ieu lelehng kiht lel nan 2021. A ih wet me kahrehkihda ngehi Morten Searcy, ei kapidolong ei tungoal ahd, pwe I en kak iang song ma nan kupwur kan de pilipil ong emenemen ma re kak kupwure ie ong Tuesday ni 9, November 9, ma re kupwure ie, a I men pekipeki ngehi oh iengei candidate kan koarusie, sen kak ehukipene oh utungada oh sewesehda ma kiht me Nanipin. Kiht me nan Sokole se ahneki kahpwal. Soko, Nahnkeniei, mwahngih me kiht seri sukuhl kan, a tungoal kan sohte pil leledo paliaso me lapwakan. Kahpwal sang nda lapwakan. Pwohte lapwake uhdahn doadoahk laud, pwe komw pahn wa likou, pwukun, pahk, pwohte pihl. Kahpwal et inenen laud mehlel. Ngehi paliwaret koakoatekier pihl en sounpar 42 rahnwet. Uhdahn lepelepen kahpwal, saik mehkot ieu oh iang kitail, ih wet me wiliandi oh sapengala en pein kapwa anahno. Kalahngan. Patohsang Nanipin. Patohsang. Pwehn sansal, kumwail kohla pakairkihong nohno lakapw. Project en lelen nan mayor, nan administration pwehn pahr 4, postpone pei wiawi. Kin tangodo lel wasa me pei mtepda ie, oh post. Sintin one ahlo lel ni tinahn, pil mie. Ni lakapw pali pil sang pahn tepdahla. Sintin dehk ahl kapw sang tinahn, lel tehnpasen soh likin sokele, pil mie. Kendohn wasao me se wiahda tala 32, met mwohni me mie tala pahn. Mwekid en nan doaropwe, mwekid pwe ahlo en kak pil pedaud oh mwekidla ni ansou kere. Kahpwalpen piris, e pil sansalehiong administration wet. Mie wiepen piris ieu patopato Sekere, a mwomwen walkway ieu. Eri se patohwanehng PTA en kamwomwehda mwomwen estimate ieu, ren kohla sohngidi oh kamwomwehda estimate ieu pwe walkway wo en saisehng alu oh kehl pwehki ansoun amwail kote pihl, a amwail en kak kote wasa. Ni wasa tonwala. A ohl me pil pwurpwur usuhse, me nevenon, soangen pihl laud kahrehda kotokoto. Enter kotokoto, kotokoto. Kalahngan. Moderator. Ma pil candidate kan sang ong district administrator. Candidate sapeng, kalau lepas tu. Oh, nah. Kitail pahn ketilahng nan kalelapak kesiluh. Oh, pahn patohsang mwahlap men. Pwung kaun. Mwohn ei pahn doula, e wadek wauneki isohko, nahnkeniei, lapalap kan, oh koarusie me iang patohwan. Ei kalelapak iei dahme amwail plan de pepehm amwail ahn kak kakairkihda ong ehu ehu kan de nan pwihn. Dahme sansal ni kalelapako, e wiahier platform ieu, e sansal me kumwail patohwan sapengalahr. Oh I patohwan koapworopworki me pasapeng me wiawiher sang rehmwail candidate kan, e wiahier dipwisou doadoahk pwehn kak wia mehn tenek de pilipil sang soun usuhs kan. Kitail pahn doula ong nan kalelapak, keimwsek nan kalelapak sang pil mwahnakapw men. Mwowe, I men wauneki isohko, isohpeidiko, koaros me patohwan rahnwet. Mie amwail nan de, mie peh ieu me kumwail pahn kak sawaski ko, kousoan pahn de, dada, pai, sanane pai, oh kiht tohnpadahk, oh kiht se me wet. Patohwan pil kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sohko, Nahnkeniei. Sohko re ketin kupwure pwe I en kak patohwan sapeng kalelapak pwehki e pil sansal nan kalelapak ia wasa kalelapak wok sang ie. Oh pil sansal me I pil iang patohsang nan wasahn kousoan, kousoan parampe. Wiepen doadoahk me se patohwan ahpwte kaimwisekala nan wihk siluh patohlahr, kiht tohn kousoan parampe, kiht me wenemen patopene wiahda pekipek ieu, oh sain, oh pekeder iang FSM Congress, Samatail Weliepe Peter Christian nan mwomwohd, oh e sawaskier uwen paip 360. A I kamehlele me rahnwet mwein paip ko pahn apwalih sang nin duwen mahsen, dahme Daud patohwan, me menseng o, mwohn ei pahn patohdo me I patohwan call Daud, oh ih me Daud patohwan me rahnwet paip ko pahn apwalih nan kousoan parampe. Kalahngan. Kalahngan, candidate Torres. Ei kalahngan, pwe sansal me I sohte wia wiepen limau, a pwehki I patopato nan pwukoa, I patopato nan, I patopato sawas ong duo. Pwe sansal me I sohte patohla, wia ehu rehn kapwulo sang wiepen duo nan pwukoa kosonned. Mehlel me pid anahne pid. Oh pid kosonned soangen tehk sawas me kak wiawi wasao. So pein rop, ehu ong mie patohwan nan FSM Congress, lehda tala silingen samwa patohda sang mwo, oh soangen naht amount ieu me legislature pahn kamanahda pwehn wia sawaspen pihl ong wasao. Eri doadoahk o kohla oh ikiht wasa ieu me sounpwukoa tohn lipwuduo me kahrehki doadoahk o sohte ipwilda. Wasa me pihl pahn patohsang ie, e sohte mweimweida, ih me lehda pihl e sohte saik pwuspwus nan kousapw paren pwukat lel rahnwet. I men peki wehin anahnepen tohn lipwuduo en kak ehupene ah sawas wa pahn kak ipwilda. Wiepen ipwilpen sawaso, e mie. Mwahnakapwo. So, wiawi kohdo teng rehn tohn lipwuduo. Sawas me pahn sang PUC se pwukte, oh pwehki elevation en wasao, e nohk lilehsang rehn soangen kendoiong wasa pen kin pihl, nahkene pihl nan wehin Net. E kis lilehsang a, ene apwalehng pressure en pihl en kak lelda wasao, sang PUC. A mwein ih ni mwetuwet me I kak sewese mwahnakapwo. Pwe delepeleme me system ni sawas ong lipwuduo. Kalahngan. Kalahngan. Miehte kalelapak sang seri ko? Sohte wia pahieu me ohpis en Net, ohpis en wehin Net kak ehukihong PUC de Pohnpei State Government ong pweipwei en pihl pwehki e sansal me pihl en Net me tohn wehi en Pohnpei doadoahngki me pwudsang. Kalelapak o pahn doke distaff de special, ia candidate ong legislature. Mwohn pahn sapeng, uhdahn mehlel kosonned anahne wiawihda sang council en Net. Mehlel distaff anahne kapitolong ehu pekipek ong distaff en wehin Net, council en Net kan, pwe re kak kauwada ehu kosonned, ehu petition en wiawi ong wehin Net kan, pwe mehlel kosonned ieu ong wehin Net. Me mie sin president I pahn pwuksang pihl me kohsang darasang nan ipwil kolahng nan 5000 nan Pohnpei, pwe kak mehn Kolonia, mehn Net. Lel wehi Madolenihmw, luhdi keieu, iangahki tungoal, iangahki tungoal lel wehin Net. Eri, pwehki wini kan me kin doadoahk lel pihl wet, wini me lehda sisien tohi kis kei. Ahpw ma I men nan ser wet, uhdahn pahn peiki, ni museum pakadardohng kis wehin Net, kere discount-iong wehin Net, pwe lel wehin Net mwo. Me wia pwurkapau Pohnpei ansou wet. A mwein mie en nahna pahse ire pahn pidada pihl. Pwe ih me patopato nan ser wet, mie papah iso. Ansou wet, kosonned en wehi pokon me koasoanehdi tariff, pweipwei me kak wiawi ong sawas kan. State clear, state kauwada PUC kan. Wiepen tariff kauwada ordinance, kosonned me Kitail ahneki met water fund, me kamwekid me songosong en mwekidida. kitail pahn kihong sent, elepin sent pohn pweinen pihl pwehn kak apwalihada water fund. Eri wiepen doadoahk wet, e tengeteng sili wasaht. Pil ansou me e lel kan pihl, legal position ahpw eri pihl. Ahpw ma mwekid wet water fund pahn pweida nan sapwellime administration oh kohdo, lepelepen sent pahn kihong kitail wet. Kalahngan. I pahn iang sewese mwehre, pwe e mehn pahn ia doadoahk wet wiawiher, water fund, oh e pil sign, e sign. Dahme wiawi ansou wet, dahme anahne ansou wet, follow up oh demand. Mie mwekid en lokaiahn wai me mahsanih demand. Pwehki mie atail pwuhn, pwehki wehin Nett oh pwehki pihl wet, mie ede, mie pwukoa ong wehin Nett, ahpw koaros, ahpw doadoahngki, mehlel, mie doadoahngki oh alialu, wiewia mwohni ki. Mie, kitail pahn anahne, mie mwekid me demand. Wehwehki demand, wehwehki mwekid ieu sang aramas, long pihl en aramas ieu. Solahr wehwehki dahme re pepehm mehkot me kaidehn arail, re wiahki arail. Kahrehda me ahneki kau pahn wia demand. Lelehr I kak wia. Lelehr I kak wia, ngehi soh. Oh ngehi kak. Ngehi kak sang koaros. Ahpw pahn mwekid. Ia anahne moral support. Aramas. Pahn kak, I kak demand ong kepina men, speaker men, de pwihn en aramas me adaneki pwihn en legislature, demand. Or else, met tiahk en wai ieu, pil tiahk en Pohnpei ieu. Senator wiawi lel ansou wet, senator me demand, senator me follow up. A ma I pahn ape, ma I pahn itekita taropwe. Mie me se patopato ia. Sohte. Mie se me sohte. Sohte. Sohte me patohwan. Pahn wasa rapahki, soh, me rapahkihda, kitail kilang dahme kitail sang. I kaweidong kitail patohwan loale kan, amwail me pahn patohwan. Moderator, pahn kis patohwan. Taropwe patopato soh, ansou I dihdipen irail ko me pahn iang doula wasa. Ansou me I patohwan silikou PUC en patohwan doula wiepen PUC. Arail tungoal lawyer raise issue. Difficulty, check again. Eri me kaweid lel ansou wet. Ni ire me lawyer raise issue o, na wehi local government manaman en levy, tariff. Legality, so, tiahk anahne. Question en tiahk ieu, kaidehn politics. Tiahk. Sohte me kin ale mehkot me ong tiahk en wehi Nett. Sapwellimen tiahk pihl me kaidehn en government en wehi Nett. I wasa mwail pahn doula, I wasa legality. Legality en tiahk, sapwellimen wehi Nett pihl me. Sohte dispute ma wehi Nett de Kitti de Kiribati de Nett me. Tiahk en wehi Nett. Tiahk en wehi Nett. Tiahk en wehi Nett. I kin mwomwen. Nothing is free on the planet. Ia, tungoal, legality, ma legality, me men question legality. Me patohwan pahn kupwur. Patohwan dahte question legality, samado pahn kupwur. Pwasang wei. Miehte kalelapak sang rehn seri ko, pein kak mwahl, pein kak. Sohte. Kalahngan Bishop, Nahnkeniei, I iang ekis patohwanda ire pwehki wia ire ieu nan ei tungoal mohngiong, ei mihmi kesempwal. Rahnwet sansal me kahpwal en karakar nan wehwe, saminihn dih, tohtohlahn aramas, kahpwal en tungoal sahkape, soh koaros wasasang dih. Ansou kis I patohwan ni ohpis en SPC, Secretariat of the Pacific Community. Iei ohpis wet me patohwan idando project wet ni ansou me ohl patopato nan sapwellimatail ohpis oh kauwada lamalam me pid Net Water Fund. Soahng koaros sainlahr, I sohte iang ketin sain, ngehi me patohwan sain, Kepina ansou sain, PUC sain, pali kan koaros me kin sain, dih wet sain, doaropwe wet patopato nan sapwellimatail ohpis. Oh roporop kasalehda me tohn Pohnpei kupwurki sent ehu, elepin sent ehu en patohiong pohn sais kan me mieier, pwe sent ehu en kak pwurodo wehin Net, ahpw ni mehlel, apwalih poahsoan me wasa dih wet pwildohsang ie, pwe en kak sewese PUC kamaiawa, kamara, pwukoa doadoahk me PUC kin tungoalenki ong pali wet. Nan roporop kasalehda me elepin sent ehu, sounpar ehu pahn wiahda tala rielopw samwa, pohnangin tala rielopw nan pahr ehu, elepin sent. Wehwehki ma pahn sent ehu, a pahn wehin half million. Eri leplepen project ieu met ong wehi wet. Eri ei tungoal pekipek, I patohwanehr ni kapwan, I peki ohpis wet en nantihong oh tiahla mwowe ong nan project wet. Pwe inenen kesempwal oh mieier mwohni ieu me patohsang MCD, patopato ni tala silinen 30,000, pwe en kak kaimwisekdi project wet ong nan wehi wet. Eri I kapingki ire wet e pwaraparada mehlel pwehki leadership en wehi wet en kak ketikihong kupwurarail project wet en kak doula mwo. Ahi me tungoal iang patehng ni korala pwopwoud. Kalahngan ohloko, ia, disturb nan ansou wet, ia. Ansou me kitail pahn koasoia tiahk, pwehki water is life. Ma sohte pihl, kitail pahn mehla. I kahrepen mihmi nan ire men de tiahk. Water is life. Without water, we all die. Kahrehda e sohte mihmi nan kawehwepen likin tiahk, kis mahniki, kis mahniki. Sansal me wehin Net mwo, ma pahn ohla pilen wehin Net, tohn wehin Net pwon pahn mehla. Kahrehda pahn kohlong nan legal argument koaros e pahn nda, water is life, ahpw mour me. Ma wehwehn kawehla, se pahn mehla. Kahrehda lawyer kan pahn koasokoasoia legality, pwehn ihs, koht me kapikada, koht me wiahda, ni aht manaman, ei, me pahn tamanda. Pahn tamanda ma kit tohn wehin Net, ahpw mour me. Pahn ohla, se pahn mehla. Ni ansou me tiahk tungoal, pwe re pahn ndaiong kitail, pwe re kalapindahng, soahng ei, re kalapindahng ie ni lokaiahn wai, you have no standing. I mean, standing on what? Life. Ma life mie ahi, mie me issue. Kahrehda ma I pahn tehk, dahme sapwellimen sohpeidi wehin Net, ien aramas en mour. Kahrehda ma lawyer ka pahn koasoia, ma keiong irail oh kawehwehiong irail me mouren tohn wehin Net, kaidehn mwohni me kesempwal pwe Ekei koasoia, komw koasoia me dola 250 mwo. Soh, kaidehn mwohni me kesempwal, mouro. Ma pil million, se kadewe. Million ma, oh aramas ma mehla, ih wasa men life. Eri mwein met me kaimwisekala sapwellimatail, I mean, mwo kalelapak kan. Oh pali kelimau en sapwellimatail program, mahsen en kaweid kan patohsang Isonahnken wehin Nett. Ia, keieu, I pahn wia kaping kalahngan lapalap ong kumwail koaros me inengieng en wia pwukoa wet council, pil wia pwukoahn distad, wia pwukoahn weliepen nan state legislature. I inenen kapingki pwe pil medewehda me kaidehn me wet me mengei, pwe kitail en pwulpwihki, kaidehn kitail politician kei. Kitail uhdahn sohte nohn wehwehki tiahk wet. Ahpw men wia pwukoa, men kak apwalihki mehteikan mie. Kahrehda ngehi soh uhdahn, aramas emen me kihlongete, I pepehm me aramas medemedewe, medemedewe kesempwal ieu. Keriau, atail rahn rahnwet, sansal me sohte nohn tohto, ngehi me medewehda. Oh lapalahn madamadau, oh nan ansou kei I medewehda, ihs me pahn patohdo, de I pahn kihsang ia sent, de I pahn kihsang ia sehr, de I pahn kihsang ia mwenge, menia rahn, ihs me pahn iang, menia sili sukuhl pahn iang, en mie rahnwet eri I men kapingki, I men ketin mweidehng, pahn kak tipen rahnwet. Amwail ire koaros pwon kesempwal. I men kesempwal, ire koaros iren sawasa, sewese kitail, pil sewese soaratail. I kin kasikasik wehin Nett en wia wehi ieu me soarohng ie, oh wehi mwakelekel ieu. I pil ekis dipidipiki ansou pwukat. I mwahula mwakelekel. Oh I pil men kapatahkihda limwahniala kan, kihsang rapadil kan kiheng oh tape. Kihsang rapadil kan kiheng dipwisou me mie wah pahn mie. Sahpw mie, aramas mie. Ih kahrepen soahng pwukat e wia koasokoasoiong dahme sapwellimatail sent. Anuwong wasa pahn kohieng ie. Anuwong wasa pahn kohieng ie. Lel met, I pil raparapahki kadepe kitail kin local revenue. Kitail kusihdohng ie, I kasikasik en mededohng ie nan pai. Ma I pahn idek, ia uwen sapwellimatail sent wehi wet ma adaneki wehi Nett. Ihte me pahn iang ie, me wehi Nett sapwellimaniki sent pohnangin wehi koaros. Pohnangin Mwekil, Pingelap, Kirinis, Metik, Nukuoro, Kolonia Town, Madolenihmw, Kiti, Pwon, local government, ih wasa mwohni keieu laud ie, kin mihmi nan ihmw, sahs nan ihmwo nan pahn. Kahrehda ei pepehm me mie mehkot pahn weksang wasa teikan. Mie mehkot pahn weksang. Kahrehda dahme weksang mwo. Business sang de deke, wasa business laud koaros mihmi nan Pohnpei, patopato nan wehi Nett. Kahrehda koaros ese. Ihte nan wala sukuhl ah, koaros ese. Koaros ese, mie mwo tekila. Ih me kei kesempwal. Oh kumwail me patopato nan ohpis, me pahn patohlo. Apwalih mwahu sapwellimatail sent kan. Apwalih mwahu, apwalih koaros. Pwe kang kumwail pil warawar sdohsa silier soahng kei pwarada rehmwail. Mwahu en pil pwarada rehn kaidehn sdohsa, sdohsa pwe dahme kumwail anahne, pwe kumwail pahn sang sili, kumwail pahn doadoahk sili. Mwekid, mwekid. Ah, me suri kau koasoia pihl, ahl, lih akan men wasahn arail doadoahk en mie. Dahme kitail pahn kak wia? Me kalahngan oh iang kehlail peseng. Oh kumwail de koasoandi, kalap koasoiaier pak rohro. Koasoandi me mour pahn pwihn aramas ieu me adaneki mehn net. Ihte atail siwasang nan wehin, nan sampah pwon adaneki net. Kumwail rorohki. Kumwail rorohki. Kumwail rorohki, dah kumwail pahn mwailki. Aramas kohdo kihsang. Aramas kohdo kihsang. Kihsang me aramas pahn kohla pedolong, kumwail pahn, kumwail pedoi. Paht me. Kumwail de kumwail pahn rapahki pil lih kalap. Atail wehwehki mwahu me atail wehi me mie atail pwuhng koarusie. Dahme ni nimensio peidi en wehin net, ih amwail tungoal. Ih amwail tungoal, kumwail pahn iang ale, iang mourki, iang apwalih rietail sirila. Kumwail de pahn per, kumwail de pahn luwet, kumwail roro ni, pwe kitail sohte pahn pipihsili mwahu, kitail pahn roro ni wehwe mwahu. Pwe me ka, siri pwuka. Ngehi, I, oh, I nahnken ie rahn pwuka, mwein arail pahpa nohno pil saik pwupwuda. Pil saik ndeipwidi. A met I momourkier sounpar 71, nahnkenki sounpar 40, kohlahng duwau met, e pil koasoiahte pwe lel pihl ape. Lel met re mehlel uhdahn re saik pwuda. Alu lel sukuhl re pahn pap. Mehn sounpar depe. Ni me ko tehlahng. Me meno patohwan, ni amwail pilahn en keirda paien wehi, ni kin me mie ansou wet. Ei, ekei, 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 mie. Ahi rong nahla me koasoia, me koasoia, mahsen koasoia, ehu kin nda ken neme, ken wia, ken pwa, ken wia. Mie keseu me mie me neme, wiwiawi. Oh pwa, wiwiawi. Wia. Nin wai kin nda action speaks louder than words. Wai, wai, sampah pwon. Kitail keilahn wia. Wiahda, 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 wiahda. Eri kalap meeting, ino tohto ke wan meeting, kalap mwahl wan meeting, mwahl wan meeting. Kalap meeting, tohto meeting. Wan meeting la nek, wiahda sang nek, wan pwurehng meeting. Eri meeting saikinte wiahda pwurehng meeting. Ei, kitail rang sili pohn ial, ei, kilikilang ih mwomwen. Mwein ma meeting la sounpar ma meeting ier depe. Kosonned depe ma wiadahr, me pass. Oh pass, me pass eri ko ia mwomwen ia pahn itohn wehi. Second president. Ansou wet, kitail mi nan audit. Iruwese, nan kei, audit. Ngehi met ma ese nama padahk ia, pwihn me pwand. Dahme re pahn diki. Re pahn lao patohwando dahme se anahne ka, se pahn ma pwehwe. So, ma doaropwe ih, ma patohwanla. Patohwan sang council, patohwan sang executive, ma longo, ma patohwanla pwe kiht tohn wehi Nett me sohte iang nan ohpis, se anahne sen wehwehki. I soh uhdahn e konehng en mwahngih mwahu dahme kumwail wia. Uhdahn konehng en wehwehki dahme kumwail wia. Eri I wehwehki dahme wiawi wehi Nett, peren. Eri ma kamadipw. Ih me, na, ia, na patohwan kawan. Ia atail koapworopwor, sin wehi, atail tiahk keieu. Pwe ih me luroro koasoandi nan poahsoan. A mwuri dahme kitail kak iang nan poahsoan. Eri nin rahnwet kumwail pahn patohwan me ei wehwehki wehi Nett, soumas, peliendal, kousapw akan, mihmi nan peren. Ih mwowe. Wehi Nett kitail nan peren. Kamadipw wiawi, kamadipw wiawi, mehla wiawi, kamadipw wiawi, mehla wiawi, kamadipw wiawi. Kamadipw, ia. Kamwakamwaitala me isuwed kan me pahtoulahr. Ih mwowe wehi Nett ansou wet oh I kapinga koaros tohn wehi Nett me patohlong iang mwomwohdiso. Ih met sapwellimatail soundoadoahk me inengidahr en wia weliepen wehi Nett pahr wet. Ia usuhs ni are. Oh I pahngki tohn wehi Nett koaros. Koaros kitail pokonpene, pwurala wasahn usuhs kan, oh usada ihs me kumwail pepehm, kumwail koapworopworki, pwe en nek usuhs et. Kitail pahn nek usuhs et, kamwohdangdi ihs me pahn mwohdidi, kapido ihs me pahn pido, oh pil pwurehng sawaspene sang me tohn koaros. Pil pahn pwurepene oh wiahda me luhs, oh me win, koaros pil pahn wiahla pwihn teikan. Okay, pahn anahne kitail wia pwihn mwahu. Mwein tohn wehi Nett pwihn mwahu. Kalahngan en koaros. Iei met me kaimwisekala sapwellimatail doadoahk en rahnwet, mahsen en kaweid me sangehr Isonahnken Wehi Nett. Oh sang met lel sounpar riau mwurin met, I kamehlele me Isoko pahn pil ketin tapwi ehu ong legislature oh iang ahi kepina. Kalahngan en kupwur koarusie.